Саҥа күн сырдык санааны, сэргэх сэһэни, сылаас сыһыаны тосхойдун. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бука баргытын уһугуннарабыт. Үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ дьэ уһун сынньалаҥ кэннэ саҕаланна. Итии холумтаннаах, сылаас олбохтоох, минньигэс астаах үтүө сардөйүммүтүнэн эһигини истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүн саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ уруйдуу-айхаллыы көрсөр эһигини саҥа күн биэриини кытта бүгүҥҥү бу саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтин бииргэ атаарын диэн ыҥырабыт. Отон бу сарсыарда бэнидиэлинньик сарсыарда эһигинниин бииргэ буолабыт ыытааччылар Дьулус Иванов уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн этинньи ахсыс күнэ Миитэрэйэп таҥара күнэ. Былыр бу кэмҥэ сүөһүлэрин өлөрөллөрө, сыата ууллубатын диэн байтаһын сүөһүнэн аан хаайан аһатан баран идэһэлииллэрэ. Сонордьуттар кистии тахсар кэмнэрэ. Миитэрэйэп таҥара күнүн көрсө сэтинньи сэттис күнүгэр былытырдаҕына кыһына сылаас буолар. Күн-дьыл билгэһиттэрэ бэлиэтээбиттэринэн сэтинньи иккис күнүгэр былыттаах күн буоллаҕына эмиэ сылаас кыһын буолар. Сэтинньи тохсус күнэ Өлүөнэ эбэ турар кэмэ. Итиэннэ бүгүн көрдөөх уонна булугас өйдөөх кулуубун күнэ, ол эбэтэр КВН күнэ бэлиэтэнэр уонна пианист күнэ. Дьэ ити кирдик, онон дьэ саҥа нэдиэлэни бука бары үөрэ-көтө көрүстүбүт. Оттон халлааммыт туруга бүгүн хайдаҕый? Бу өрөбүллэргэ таһылаас халлаан турдабатта дии. Ардыгар сылыйар, ардыгар тымныйар курдук дии. Олор иһин биир кыһын тымныыта биллэр. Ото бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билигин биһиги билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 12 сүрбэ күнүһүн 6-9 градус тымныы. Илин эҥэр 16-32 күнүһүн 9 сүрбэ. Соҕуруу улуустарга 11-16 күнүһүн 7-8 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 5-9 күнүһүн 1-4 градус тымныы. Өлүөнэ ылын тардыытынан 15-19, күнүһүн 12-16 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 4-7, күнүһүн хүрбэ градуска диэри 2-0 градус буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарга 9 сүрбэ 8, күнүһүн 7, хүрбэ 2, Дьааҥыга хүрбэ 3, 34, күнүһүн хүрбэ 2, 18 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга 7, 15, күнүһүн 1, 10 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн Дьокуускай куоракка 80 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьоллонуоҕуҥ кыраттан, истиҥ эйэҕэс мичээртэн, дьон үтүө сыһыаныттан, чугас дьоммут этэҥҥэ сылдьалларыттан өссө биирдэ саҥа күнүнэн дорооболорун күндү кэтэһиилээх көрөөччүлэрбит. Отон уһун чахчы өрөбүллэр буоллулар дии биир нэдиэлэни быһа бука бары сынньанныбыт. Онуоха дьэ хайдах бу бириэмэҕитин атаардыгытый, төһө туһалаахтык суруйан ыытыҥ дьэ ааспыт өрөбүллэр эһиэхэ хайдах аастылар биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8 94 279 сүрбэкки 62 эһиги илдьиттэргитин биһиги биэрэбит устата күүтүөхпүт уонна ааҕыахпыт. Саҥа нэдиэлэ үүннэ даҕаны дьон бэйэ-бэйэлэрин көрсөөттө дорообо, хайа туох онон диэн биһиги кэпсэтиһэбит. Оттон биһиги Саха национальнай көдүрэһитинэрэ компания сонуннарбытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Татьяна Филиппова. Республикаҕа дьаҥнааһын көрдөрүүтэ үрдүүр. Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салаатын бүтэһик чахчытынан ОРВИ-нан ыалдьыы бары саастаах дьоҥҥо өрө тахсыбыт. 11 тыһыынчаттан тахса түбэлтэ бэлиэтэммит. Билигин нэһилиэнньэҕэ кирииби утары быһыыны биэрии көхтөөхтүк ыытыллар. Ыарыы саамай тарҕанар кэмигэр нэһилиэнньэ 60 бырыһыанын хабар сорук турар. Савигрипп уонна Ультрикс квадри диэн быһыы эмтэрин биэрэллэр. Роспотребнадзор дьаһалынан дойду үөрэх кыһаларыгар санитарнай быраабыланы тутуһуу 2024 сылга диэри уһаата. Онон ол сылга диэри хас да кылаас эбэтэр студент бөлөҕө кыттыылаах маассабай тэрээһин бобуллар, киириигэ температураны кэмэйдээһин салҕаныаҕа. Дьиэни салгылатыы, сууйуу-сотуу булгуччу оҥоһуллуоҕа. Маныаха үөрэх дистанционнай ньыманан эбэтэр үгэс буолбут халыыбынан барарын регион салалтата бэйэтэ быһаарар. Эрдэ санитарнай быраабыла 2022 сылга диэри дьайыахтааҕа. Саха сиринээҕи дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба инвестицияҕа программатын иитинэн бу сылга Амма улууһугар Өнньүө сэлиэнньэтигэр саҥа хочуолунай бырайыагын тутуу маҥнайгы түһүмэҕэ ыытыллар. Бырайыакка киирбитинэн чоҕу үлтүрүтэр техника сүүстүү кубометрдаах икки уу хараллар сирэ баар буолуоҕа. Модульнай хочуолунайга итиини аһарар ситим уонна да атын оҥоһуллар былааннанар. Күн бүгүн тутуу сорох өттө өттө түмүктэммит, үлэ барыта кэлэр сылга бүтүөхтээх. Сүрэх-тымыр ыарыытын эмтиир республикатааҕы кииҥҥэ ымырты аппаратын холбуохтара. Сардаҥа кабинеттан тахсыбатын туһугар кабинет ис өттүн алтан пластиналарынан бүрүйбүттэр, уотун-күөһүн тардыбыттар. Philips диэн Нидерланды хампаанньата оҥорон таһаарбыт томографын тустаах үлэһиттэр тас дойдуттан анаан-минээн кэлэн тутуу үлэтэ толору түмүктэммитин кэннэ холбуохтара. Күн бүгүн диспансер 85-90 бырыһыан бэлэм буолбут. Саха сиригэр сүрэх ыарыыта элбэх. Ол курдук өлүү-сүтүү 4,5 бырыһыанын ылар сүрэх ыарыыта уонна инсульт. Ол иһин бу саха сиригэр олорор дьон уһун үйэлэннэр диэн бу биһиэхэ быйыл кардиологическай киин үлэҕэ киирээри турар. Бу киин үлэҕэ киириитэ Бу дьон өлүүтэ-сүтүүтэ аччыырыгар биллэн турар улахан оруоллаах буолуо. Биһиги суоттуурбутунан бу үлэҕэ киирэн биэс кэнники сылларга бу куһаҕан сыыппараларбытын биһиги кыччатыахтаахпыт. Саха телевидениетыгар көстүбүт, элбэх киһи кутун-сүрүн туппут Дьол тааһа сериал биһиги ханаалбыт сериалларын сайтыгар таҕыста. Онон сайтка киирэн анал балаһаны арыйан, сөбүлээбит сериалгытын Атыылаһан итиэннэ эрдэ уһуллубут уонтан тахса кинини эмиэ көрөр кыах үөскээтэ. Бу манна дьол тааһын холобура көтүтэн кэбиспит, эбэтэр иккистээн көрүөн баҕарар дьоннор сайтка киирэннэр, мөһөх 99 сокуойга атыылаһаннар көрүөхтэрин сөп. Бу манна серия барыта киирэр. Ону таһынан сайтка өссө 14 сериал баар, урукку сериаллар бары киирэ сылдьаллар. Сериал атыллаһыы олус борустой. Баан картатын хуруйан баран защитный код кэллэҕинэ ону почтаҕа защитный код кэллэҕинэ ону хуруйдахтарына холобур сериал барыта арыллан кэлэр. Борустой холобура киинэҕэ билет атыылаһыытын иһин курдук булар. Туохтаҕын ыарахана оһох. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Өссө элбэх соһуну эһигин vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Оннук. Биһиэхэ олус элбэх илдьиттэр кэллилэр. Удачнайга бу өрөбүллэргэ кэрэ дьүкээбил көстүүтэ диэн баран тоҕо бу холбонон испэт эбит. Уһун өрөбүл муус ылааһына буолла. Бүгүн дьэ биһиэхэ үөрэх саҕаланна диэн ыыталлар. Дорооболоруҥ бу өрөбүллэргэ мин сиэммин кытта сарсыарда аайы хааман кэллибит диэн наһаа үчүгэйдиттэн киһи хаамнаҕына, сиимнэҕинэ киһи этэ хайдар, Онутон уһун үйэлэнэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Биллэн турар, онтон хассар да хамсанаххына киһи сүрэҕэр көмөлөһөр. Онон билигин бары ойон турабыт уонна биһигини кытта тэҥҥэ хэрээк кэлиибит. Бүгүннэн мин бүгүн эрчийэн дьарыктыр кыргыттарбын кытта нэдиэлэ бу нэдиэлэ күннэригэр йога хамсаныыларын ыытабыт. Бу ыарыы улаатан турдаҕына хас биирдиибит этэ-хаан эрчийэн күннээҕи олохпутугар бэлэм буоларбыт барыбытыгар наада. То йога диэн тугуй? Йога, йога хамсаныылар бары көрүҥнэрэ сүрэх, тымыр, тыынар органнарга, сүһүөх быччыҥ хамсаныыларыгар оруоллаахтар. Онон биһиги бу туран, тобуктаан олорон хамсаныылары ыытыахпыт. Онно эһигини кыттаргытыгар ыҥырабын. Та бастакы Тадасаана диэн бурдук икки атахпытын тэҥнээн турабыт уонна иккилибити өрө отук көтөҕөн маннык уоҥҥа диэри тутан турабыт. Иккилибити көтөхтүбүт уонна тутабыт. Биир, икки, үс, түөрт, бэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон уонна түһэрэбит. Бу хамсаныылар, ол үөһэ тардан хамсаныылар киһи хаан эргииригэр уонна тобу сутулас харын туохтар оруоллаахтар. Эмиэ тутан турабыт 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 түһэрэбит. Онтон илиибитин маннык тарбахпытын хандарыта тутан таиландский зонтик диэн эмиэ илии үлэтигэр уонна сарын үлэтигэр туһалаахтар эмиэ өрө көтөҕөн баран тутан турабыт. 1, 2, 3, 4, 5, 6 муну атахтабытыгар 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 түһэрэ түһэрэбит. Өссө хатылыбыт эмиэ арбабыт хатыда илибитин өр сардабыт. Оны тутан турабыт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, атахпытын тутан турабыт. Тэниччи илиибитин эргитэбит, онтон бүтүн кэлбэҕэ кэннигэ тутан тутан туран биир, икки, үс, түөрт, бэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Уона түһэрэбит. Халгы икки илиибитин өрө ылабыт, маннык хардары тутаммыт түһэрэн баран, бу эмиэ илиилэригэр тоноҕос сис үлэтин көнүүтүгэр туһалаах өрө тардан тутан турабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон түһэрэбит, эмиэ хатылыбыт упражнение биир өттүгэр түһэрэн баран эмиэ аллара түһэрэн ардыйаҕа тардан таһара биир икки үс түөрт биэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон таах алгы илиибитин туора быраҕабыт уонна бу хаҥас илиибитин уҥуччу ууран манна эргийэн тутан ток төбөтүн төҥкөтө биир икки үс түөрт биэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон Исходнай кэлэбит, эмиэ уунабыт, илиибитин хардары уҥа илиибитин хаҥас өттүгэр уураммыт. Төбөбүтүн эргитэн эмиэ тутан турабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Эрчиллии кыттыбытыгар махтанабыт. Бу күннээҕи бүгүн күннээҕи туран эрчиллии манан түмүктэнэр. Сарсыҥҥа диэри. Күн ахсын ити курдук биһиги биэриибитин кытта тэҥҥэ эккитин-хааҥҥытын эрчийэн, саҥа күнү үрдүк таһымҥа көрсүҥ. Аны киһиттэн нэдиэлэ үүнээтин кытары бэндиэлник күн хас биирдии күнүн былаанныыр оптуорунньук хэрэдэ чэппиэр бээтинсэ. Онно былааннырга биһиэхэ хулустарбыт олуһун диэн көмөлөһөллөр. Бүгүҥҥү күҥҥэ гороскоп биһиэхэ тугу этэрий, ону көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр, үүмүт күҥҥэ инникигин былааннаабатыҥ ордук. Сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктанан санааҕын уоскут, сүргэҕин көтөх. Оҕус, эн санныгар сүгүллүбүт сорудаҕы бириэмэтигэр толорбут буолаҥҥын иллэҥ бириэмэҕин тус олоххор аныырыҥ ордук. Дьону кытта алтыһыыгар тылгын-өскүн көрүн. Игирэлэр, үүмүт күнү һынньалаҥнык атаар, бүгүн ыарахан сыаналаах мал-сал атыылаһыма, ол оннугар харчыгын кыралаан да буоллар мунньарыҥ ордук буолуоҕа. Рак. Бириэмэҕин халтайга ыытыма, туохтан да толлубакка, бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын олоххо киллэрэр туһугар үлэлэс. Хахай. Болҕомтоҕун үлэҕэр уурбатаххына, күҥүн халтайга ыытыаҥ. Дьылабый көрсүһүү тэрийэргэ, юридическэй боппуруоһу көтөҕөргө табыгаһа суох бириэмэ. Кыыс. Үүмүт күҥҥэ туох да саҥа саҕалааһыны былааннаабат ордук. Ыраахтан кэлэр хонуну болҕомтолоохтук иһит. Ыйааһын. Дьиэлээхтэргин кытта сыһыаны бөҕөргөтөр туһуттан иллэҥ бириэмэҕин кинилэргэ эрэ анаа. Дьылыбай боппуруоһу сарсыҥҥы күҥҥэ көһөрөр ордук буолуоҕа. Скорпион, туох да саҥа сүүрээн суох киэһэлик санааҕын аралдьыта таарыйа доҕотторгун кытта көрүс. Охчут, үчүгэйдик билбэт киһигин кытта саҥа дьыаланы саҕалаама, итиэннэ болҕомтото суох буолууттан түөкүн албыныгар түбэһиэххин сөп. Чубуку, Инникигин былаанныырга эбэтэр сөптөөхтүк ырытан көрөргө табыгастаах бириэмэ, тапталлаахын кытта аһаҕастык кэпсэт. Күрүлгэн, өрдөөҕүтэ былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ олус үчүгэй күн үүммүт, кыра оҕолуун алтыһаҥҥын, санааҕын көтөх. Балыктар, салалтаны кытта өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп, спордунан, үҥкүүнэн дьарыктанарга, сибиэһи салгыҥҥа сылдьарга олус үчүгэй күн үүммүт. Бизнеһин миллиард долларга атыылаан баран, 500 үлэһиттэрин сир хайа баҕар муннугар күүлэйдииргэ иккилии авиабилиэт бэлэхтээбит. Итиэннэ ханньана барар киһиэхэ харчы наада диэн хас биирдии үлэһиккэ 10 тыһыынча доллар биэрбит. Бу сонун үлэһиттэргэ бэрт соһуччу буолбут. Билигин ким уруу сынньалаҥыгар, ким сүрэҕин аҥаарын кытта Швецияҕа, Японияҕа күүлэйдии сылдьаллар. Сара Блейкли 2000 сыллаахха дьоҕус компанияны үлэлэтэн саҕалаабыт буоллаҕына, 21 сыл иһигэр аан дойду рыногар биир бастыҥ компания буолбут. Facebook социальный ситим атын Мета диэҥҥэ уларытан эрэр. Мета диэн бу Марк Цукерберг этэринэн суолтата после уонна за пределами диэн компанияны уон сылынан виртуальная реальность хайысханы киллэрэр былааннаах. Бу төрүттээччи этэринэн атын дойдуга олорор киһини кытта баскетбол уонна шахмат оонньуохха сөп. Итиэннэ дьиэттэн олорон үлэлииргэ саҥа ньыма атын үлэһиттэри кытта биир офиска баар гынар кыахтаах. Итиэннэ бу виртуальнай тренери дьиэҕэр ыҥыран дьарыктаныаххын сөп, онтон да атын элбэх функциялаах. Бу маны барытын олоххо киллэрэргэ өссө уон сыл наада диэн иһитиннэрэр. Дьити курдугуттан эһиги бэйэҕит улуускут сонунун, хайдах бу өрөбүллэри сынньаммыккытын баһаалыста биһиэхэ сүрүйэн ыытыҥ илдьиттэр бааллар сөп. Үтүө сарсыарданан саҥа күн ыытааччылара Гея уонна Дьулус Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгэр бу локдаун кэмигэр сэргэх онлайн күрэхтэр буоллулар. Араас норуот бүлүүдэтигэр күрэхтэһэн быһа тардан, кыттааччыларга бука баргытыгар махтал уонна Улуу Өктөөп күнүн ыллыбыт диэн ыыталлар эбит сөп. Уонна үтүө күнүнэн идэһэлэри дьаһайан бүтэн аны муус ылыыта кыра уолбунаан бүгүҥҥүттэн очно үөрэх, муҥхалар саҕаланан эрэллэр диэн этэллэр. Уонна манна үгүс дьон биһиги идэһэбитин өлөрдүбүт диэбиттэр дьэ эттээх мииннэри манна биһиэхэ түһэрэн ыыталлар. Наһаа үчүгэйдик өрө өрөһөлүү ууммут тэриэккэҕэ дьэ чэйдии олорор хаартыскалара баар даҕаны бу тоҕо эрэ бу компьютербыт загрузкалаан испэт эбит. Эһиги эмиэ Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ сынньалаҥы төһө туһалаахтык атаардыгыт, тугу кынныгыт? Киһи кытта көннөрү сынньанан сыттаҕына даҕаны бу туһалаах курдук буоллаҕа дии. Хорох ардыгар этэллэр, хорохтор буллаҕына сынньамматахтар даҕаны эбит. Үлэ, үлэ, үлэ. Биитэр булла хорохтор буллаҕына сынньаныахпыт дии дьоннор сынньаммакка хаалан өйдөммүттэрэ буллаҕына хайы үлэ үөрэх нэдиэлэ хаҕаламмыт эбит. Оннук, ону тэҥэ дьэ хаһаайкалар маннык кэмҥэ күҥҥэ дьэ үстэ асастаммыт буолуохтаахтар. Үлэ кэмигэр киһи били биирдэ иккитэ астанар буоллаҕына дьиэҕэ бары баар буолуохтара дии күн ахсын ас астыыр буолуохтаахтар. Маныаха биһиги Амтан рубрикабытыгар дьэ суши-пицца диэн дьэ кэнники наһаа үөдүйдэ дии. Суши-пиццаны киһи бэйэтэ хайдах астаныан сөбүй бу туһунан Амтан рубрикабытыттан көрөҥҥүт үөрэниҥ. Ити сарсыарданан бүгүн мин эйиэхэ суши-пицца оҥорон көрдөрүөм. Биһиэхэ наада бутпут рис, сыр, помидор, кыыл балык эбэтэр куурусса этэ, мороженый сыр уонна нори. Аан бастаан нори үрдүгэр рис уурабыт. Рис үрдүгэр творожный сыр бэйэбит. Онтон помидорбутун уурабыт. Помидор үрдүгэр балыгы уурабыт. Балыкпытыгар чоркаламмыт сыыры кутабыт. Суши пиццаны духовкаҕа буһара уурабыт. Минньигэс суши пицца түргэн баайдык буста. Пиццабар мин имбирь уурдум, күөх лугунан эмиэ киэргэтиэххэ сөп. Буһарбыт аһылыкпын амсайарбын наһаа бүлүүбүн. Чэйиэн көрүөххэ эрэ. Наһаа үчүгэй курдук бэт судургу уонна бэт түргэнник оҥоһуллар ити суши пиццаны этэргэ эбиэккэ даҕаны буһаран чугас дьоҥҥутун үөрдүөххүтүн сөп. Мин биир бэйэм билэ кыайан эрийбэт им буоламмын инньэ холобура астын баран астыахпын сөп. Наһаа сэргии көрдүҥ. Аҕалаар. Тоҕо оонньоон эттиҥ таҕаллаххына амсайан көрүөм этэ буллаайы. Дьиҥэр киһи итинник хадыр маннык астары көрөҕүн дии уонна наһаа ыараханнык оҥоһуллар диэн киһи токкуйдур. Отто киһи илиитэ бардаҕына оҥорон бардаҕына туох баар ыараханнык да көстөр астары, наһаа үчүгдүк оҥоһуллубут астары киһи бэйэтэ эмиэ буһарыан, астыан сөп буолар. Оннук онон хас биһиги биэриибит ахсын бу амтан рубриканы көрөҥҥүт кумааҕытын уонна ручкаҕытын чугас олороҥҥут бу рецебэ эмиэ хорунуоххутун сөп. Оннук оннооҕор тикра оҕолор хатыыллар ди Дьулус. Дии. Сөп оттон билигин биһиги Алмаз кредит сервис чэпчэтиилээх акция оҥорор эбит. Дьэ туох акцияны оҥорор эбитий? Ол туһунан биһиги кэпсэтээри ыҥырдыбыт ыалдьыттарбытын Алмаз кредит сервис тэрилтэ менеджера Юлия Спиридонова уонна Алмаз кредит сервис тэрилтэ менеджера Розалия Дьяконова үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Туох акцията саҕаланнай буола турарый, баһаалыста Тугу эрэ баҕар көтүтэн кэбиһиэхпит. Ааспыкка эмиэ кэлэ сылдьыбыппыт. Акция по займам чэпчэтии биллэрэр. Үгүс дьон көрдөһүүтүнэн бу акциябытын уһатарга биллэрэбит. Холобур, ол акцияҕа тугу гынабытый? Биһиги хаччы уурдардахпытына бырыһыана үрдүк буолар ду хайдаҕый? Займ ыллаххытына туоххут кыра буолар бырыһыана кыччаан биэрдэ. Э, иэс ыллахпытына диэн. Иэс ыллаххытына. Үгүс киһи ааспыт нэдиэлэҕэ акция скидканнан займ оҥотторохторун наһаа баҕарбыттара эрээри локдаунта сылтаан успедаабатахтара. Ол иһин биһи бу акцияны уһатарга сананныбыт. Акциябыт буоллаҕына сэтинньи ый ахсыс чыһылатыттан 12 чыһылатыгар диэри буолар. Онон чэпчэки бырыһыанынан кэлэн оҥотторо охсуҥ диэн ыҥырабыт. Сөп. Отону иэс ыларбытыгар туох докумуоннар наадалар биһиэхэ? Нааданый? Бастатан туран паспорт, СНИЛС уонна доходу подтверждайдыыр докумуон, ол эбэтэр 2 НДФЛ, эбэтэр пенсионердарга буоллаҕына пенсионный справка наада буолар. Эһигиттэн иэс ылар атын бааннартан туох уратылааҕый, туох атыннааҕый? Биһи атын баандартан уратыбыт диэн иэс биэрэр быһаарыыны робот буолбакка тыыннаах киһи быһаарыыны ылынар. Хас биирдии киһи түгэни, нюансын индивидуально учуоттуубут, көрөбүт уонна киниэхэ сөптөөх төлүүр графигын уонна төлүүр харчытын холобура киниэхэ сөптөөх гына быһааран булан биэрэбит. Үксүгэр дьон туохха дьэ иэс ылар эбитий? Кэлэн баран иһин биир наһаа үчүгэй эһэттигитчэ робот буолбакка бile ыл да биэр да буолбакка эһиги бэйэҕит тутар буоллаххытчы, кэпсэтэр буоллаххытчы. Онуоха буоллаҕына дьон дьэ үксүгэр туохха иэс ылаллар эбитий билигин, билиҥҥи кэмҥэ? Билиҥҥи кэмҥэ үксүгэр буоллаҕына туохха ылаллар кыһыҥҥы таҥаска, гаражка, сиргэ-уотка. Холобура, билигин сир сири-уоту туох ылар ордук буоллаҕа дии, кыһын ылар. Тоҕо диэтэххэ саас игин ыараан биэрэр сыана. Төһө уһун болдьоххо ылалларый холобур? Биир сылтан 5 сылга дылы ылаллар. Төһө сумаан ылыахха сөбүй? Хүрбэ хүрбэ тыһыынчаттан 5 мөлүөҥҥэ дылы. Ото ханна тиийэллэр дьэ билигин акция буола турар үһү диэн баран билигин дьон баҕар чахчы туохха наһаа наадыйа сылдьаллара буолуо онно хаччылара тиийбэккэ сылдьар буола ханна тиийэллэрий? Дьокуускай куорат Дзержинскай уулусса 11 дьиэтигэр эбэтэр Кирова 16 Кирова 16 В үһүс этээс үһүс 305 офиска кэлэллэр. Ото хорох дьоно биллэн турар холбура ылыан да баҕарбыт киһиэхэ холбура кредитный историята диэн баар дии холбура антойо мөлтөх иһин былаана манна хайдах буоларый иһин биир компьютер көрбөт былаана хибээҕит хайдар анал маннык сыһыаннаһан Оннооҕор өссө биир идэлээҕим баар сэп эппит хаһан да кредит ылбатах эбит оннукка эмиэ биэрбэттэр эбит ону хаатыр историята суох буолар аха өтүүгү кредит ылан баран кредитым историяланарым дуу диэн эмиэ эппиттээх ону ээ оннук эмиэ буолар эбит дии санаабытым Хаамай итинник түгэннэрийим бартын туспа сыһыанынан үчүдүк көрөн анаан-минээн биэрэхпитин сөп. Онтон бу иэс ыларын ыллым эһигиттэн дии. Онтон былаана хайдах төлүүбүнүй? Анал бааҥҥа бара-бара төлүүбүн да төлүүрүм хайдаҕый итиннэ? Офиска бара-бара төлүүбүн да эбэтэр банкомат нөҥүө хайдаҕый? Онлайн дьиэттэн тахсыбакка эрэ. Офиска төлүөххүтүн сөп, эбэтэр Сбербанк онлайн диэн приложение баар дии. Ол онно онон лицевой счеткутунан төлүөххүтүн сөп дьиэҕититтэн тахсыбаккаҕа. Аны хас биирдии киһи билигин миигин кытары көрөөччүлэр сөбүлэһэр буолуохтаахтар. 5 мөһөөх ылан бантукайым төлүүрбэр 5 мөлүйүөн буолбат ини диэн дьон һин биир куттанар ээ. Маныха ити быраһыанын туһунан үчүгэй этэргитэ эбитэ буоллар. Бырыһыана буоллаҕына туох годовой диэн сөп. Баантан туох да уратыта суох. Сыл хаамай аччаабыта биир сылга биэрэбит. Кредит курдук төлөнүллэр. Ыйдааҕы төлөбүрэ биир буолар. Холобура буоллаҕына, хойутаан төлүүр да буоллаҕына, улахан маннык туох аахпат, бырыһыан аахпат, уонна пеня аахпат. Аты просрочка диэн баар диите хойутаан төлөөһүн да. Төһө хойутаталлары биитэ хайдаҕый? Кэмигэр төлүүллэр график Кэмигэр төлүүллэр, тоҕо диэтэр холобур өрөбүллэр буолан хаалбыттар бырааһынньык буолбут эбитэр офискытыгар кэлэн успейдаан төлөөбөтүбүтүн диэн оннук диэн билигин барыта онлайн диэн баар чачытыан ол иһин дьиэттэн да олорон бартын төлүөххэ сөп ол иһин просрочкаҕа тахсааһын диэн оччоҕоох Аны мониторинг курдук оҥорон көрдөххө, эһи үлэлии сылдьар миэстэтигэр үлэлии сылдьар дьон билэр буоллаххыт дии. Хас саастаах дьон кэлэн иэс ылаллар эбитий? Үксэ орто саастаах дьон кэлэн ылаллар. Бу этэрбит курдук бу сир-уот атыылаһалларыгар, кыһыҥҥы таҥас атыылаһалларыгар игин үксэ кэлэн ылаллар. Дьиэ эбэтэр ылыахтарын сөп, эбэтэр материнскай капиталларын игин тутталлар. Чахчыттан атыннык ылан көрдөххүнэ иэс эмиэ ардыгар наадалаах. Наһаа наада. Аха, холобур, хаччы ууруна сатаҕын уонна эбии онтон улахаҥҥа хайаатаххына бile чахчы дьонтон аймахтаргыттан иэс ылар хаамай куһаҕан диэн буолар дии. Ол иһин холобур эһигиттэн ылан баран киһи кыра-кыралаан хамнаһа кэллэҕинэ иһин төннөрүөн сөп буолар буолар. Иһин наада буолан инниги иэстиэни токкуйдаабыттара буолуо да. Ото иэстэн ахан өссө бэйэбин холобур хаччылаах уурунуохпун эппитэ дии. Итиннэ төһөнүй бырыһыана хайдаҕый кэпсээн баһаалыста кылгастык. Уурдарыы буоллаҕына билигин хаамай үрдүк бырыһыана 11 бырыһыан буолан турар. Биһиги саҥа клиеннарбытыгар туох диэн бар добро пожаловать диэн саҥа программа бар. Тыый, аха. 11 бырыһыаннаах срога буоллаҕына 2 сылга. Аха. От эти акцияны интириэһиргиирэй буоллаххына, холобур, төһө өр буолары эһиги те эрдэ биллэрбиппит диэтигит ол кэнниттэн тиһинньалан кэмнэр түбэһэн хааллылар. Онто ити кэнниттэн билигин эмиэ биир нэдиэлэ уһуурдуу хайдаҕый? Билигин сэтинньи ый ахсыс дьыһалтыттан 12 дьыһалатыгар диэри уһаттыбыт. Олох аҕыйах күн эбитте. Бүгүн ахсыс, уонна 12-ке. Онон чэпчэки бырыһыаҥҥа кытаатан кэлэн оҥотторо охсун диэн ыҥырабыт. Уонна түмүккэ туга тиэххэ тете билигин хаха херин көрөөччүлэр бука бара эһигини көрөн олороллор. Эһигини кытта үлэлэһэр да дьон бааллара боло. Аха, биһигини кытта үлэлэһэр үгүс элбэх дьоммутугар бу биһиэхэ барыбытыгар ыарахан кэм үксээн турар, ону отоннон диэн кыһаллыбакка бары тэҥҥэ чөл буола сылдьаргытыгар баҕарабыт. Уонна биһиэхэ кэлэргитигэр өссө НВК диэн кодовай тылгытын умнумаҥ, идьэ уонна QR кодкутун идьэ сылдьыҥ диэн тиэрдиэхпин баҕарабын. Ити НВК диэн кодтан эттэхпинэ хайдах буоларый? Туора чэпчэтии баар буолар да эбэтэр хайдаҕый? НВК диэн код эттэххитинэ? НВК диэн код эттэххитинэ ол чэпчэтиибитин хайыы. Чэпчэтии баар буолар диэсэр. Сеп махтанабыт кыргыттар эһиэхэ быһастарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Онутан бэйэҕитигэр эмиэ чөл доруобуйаны бары үчүгэйи баҕара хаалабыт. Махтал. Эһиил биһиги дойдубут, бу өрөспүүбүлүкэбит сүүс сылын көрсөбүт. Манна дойдубут үүнэ тухары, үүнэ тухары бу сайдарын эһиэхэ анал рубрикаҕа сырдатабыт. Билигин бу судаарыстыбаннай сүүс сылгар аналлаах биэрииттэн быһа тардыыны көрүөххэйиҥ. Борис Федорович Неустроев Мандар Уус Саха сиригэр тимири уһаарыыны төрүттэниитин тиэнэ сайдыытын туһунан баһаалыста. Уһаммыппыт баҕа буолла. Мин бастаан уһанарбар манна биир даҕаны уһанар киһи суох этэ. Бу колхоз уустара Миитэрээс уус диэн, бу Дьэйил уус уола Дьэйил Бүөтүрэ диэн, Бүөтүр диэн ааттаах бу колхоз ууһа баара. Онтон атын улахан уһана киһи уох этэ. Бу 60 сыллар ортолоруттан бэйэм бэйэбин көрүнэн бу Миитэрэй Уус Миитэрээһи, Дьэһиэл Бүөтүрүн көрөммүн мин бэйэм дьэ тэлэн уһанар уһаныы ким да уһама буолтун кэннэ мин бэйэм көрөн-истэн кинилэртэн үөрэнэн уһанар буолтум. Онтон дьэ миэхэ туох бөҕө табаарыс доҕор бөҕө буолан бары эмиэ көмөлөөн уһанаммыт дьэ хаттахтаах курдук киэҥ үлэни биһиги бу үлэлээн таһаарбыппытын кэнники анаатахпына чэ аҥардас мин эрэ буолбатах элбэх бииргэ үлэлиир бииргэ алтыһар уолаттарым дьонум-сэргэм кырдьаҕастар кытта бааллара бары көмөлөөн уһаммыппыт дьэ онтон тахсан барда бу онтон бэттэх дьэ бу үрдээх улахан үлэни оҥордубут саха эрин улахан уустара барыта бу манна кэлэн кэпсэтэн-ипсэтэн үөрэнэн атахтарыгар турбут дьоннор бары саха эрэ бүтүнүүтэ уһанарыгар тиийэ бардылар. Аан бастаан манна кэлэн табаарыстарбын кытта бэйэбит уһанар этибит. Улахан дьоннор кытта ыйыталаан бэйэбит хайаан. Кинилэр көмөлөһө маастар диэтилэр. Кэлбит маастар барыта хайыыр көмөлөһөр этэ. Онно бастаан иһин хатаммат этэ. Чочуга сарым, охсорум, билигин оттон иһин биир үөрэнэн-үөрэнэн иһин барыта үчүгэй буолан табыллан эрэр. Сүрүннээн мин быаҕынан, биилээҕинэн уһанабын. Онно в дальнейшем туох батыйа эн оҥорохпун баарыбын. Батаас батыйа улахаҥҥа оҥорохпун баарыбын. На эн хүрбэччэ отучча буолла балаҕбаахтарым. Хоббигу туттуохпун баарыбын, быһах оҥоргун. Онно бу үллээбит тугум хим биир барытыгар туһалыыр буолла олохпор. Бастакы сезоҥҥа маннык ыйыппыттара, ону бэйэм сөбүлэспитим. Иккискэ бэйэм барыахпын баҕардым иһин диэбитим. Уонна бэйэм барбытым. Бу бастакы быһаҕым, иккис быһахпын аҕабар бэлэхтээбитим. Үтүө саданан күндү көрөөччүлэрбит уруйдуубут айхаллыбыт эһигини саҥа күн биэриигэ бу саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ үрдүк таһымҥа аастын. Бардаҕын ахтыбыт буолуохтааххыт үлэҕитин бүгүн дьэ биир идэлээхтэргитин кытта көрсөн, ирэ-хоро кэпсэтэн, онтон этэҥҥэ үлэлээн. саҕалаан диэн ыҥырабыт. Бүгүн онно Дьокуускай куоракка оскуола оҕолоро эмиэ бука бары үөрэххэ тахсаллар. Урукку кэмҥэ оттон бэһис кылаастан арааска тахсыс кылааска диэри үөрэммэттэр эбит буоллаҕына, билигин оҕолор бука бары үөрэхтэригэр тахсаллар. Онон дьэ саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтигэр дьон-сэргэ үөрэнээччилэр даҕаны, учууталлар даҕаны бу үлэһит да дьон дьэ бэйэ-бэйэлэрин кытары көстөн үөрэр буолуохтаахтар дии. Оны чахчы те зумунан үөрэнэбит диигит даҕаны чахчытын табыгастаах курдук эрээри гынан баран дьиҥ чахчы билиини ылар мин ханыахпар бу оскуолаҕа олорон учууталы көрөн олорон ылар били быдан туохтаах буолуоҕа. Уонна то доҕотторун кытта бу бииргэ үөрэнэр оҕолорун кытта биле алтыһан эмиэ оҕо хайдар булаайы психологический өттүнэн. Батта? Аны туран маннык эбит ити куоракка оҕолор сынньалаҥ кэмигэр дьиэҕэ олороллор дии. Сотовай көрөллөр, ютуб көрөллөр. Онтон тыа иһигэр наһаа үчүгэй. Бу улахан дьон оҕолорун, сиэннэрин үлэҕэ үөрэтэллэр сөп. Муҥхалыы бараллар, хаар күрдьэллэр. Идэһэ өлөрөргө буоллун. Көрүҥ эрэ бу хартыскалары ыыталлар сөп. Бу муус үлэтиттэн диэн дьэ бу көрүҥ. Бу биһиги көрөөччүлэрбит бэйэлэрэ ыыталлар. Аны туран манна буоллаҕына оҕо баар. Бу оҕолорун кытта бу үөрэтэ сылдьаллар. Наһаа үчүгэй бу ытын күүлэйдэтэ күүлэйдэтэ бу көмөлөһө сылдьар. Наһаа үчүгэй сибиэһэй салгыҥҥа ити курдук дьонугар илии-атах буолан ону аҕал маны аҕал да диэтэххэ үрдээҕин диэн көмөлөһөллөр буллаҕа диэбэт да. Оннук. Дьэ уонна хатыҥнаах орто халыма хатыҥнааҕыттан эҕэрдэ диэбиттэр, пирибиэттээн далбааттаһан ыыталлар. Дьэ ити кирдикээп уонна манан илдьиттэр түмүктэннилэр эһиги илдьиттэргитин ыытыҥ иһин отто ити хаартыскаларбытын көрдөрөр буоллубут диэн хаартыскаларгытын бу ааспыт нэдиэлэҕэ туох туһалааҕы оҥорбуккутун эһиги ыытаарыҥ. Ото муус билигин чараас, онон оттон иһин биир киһи хэринэ сылдьыахтаах. Хадара кыһыммыт бэрт хымнаҕастык хаҕаланна диэн этиэххэ наада дии Дьулус хадыр урукку кэмҥэ былырыыҥҥы кэми кытта тэҥнээн көрдөххө хадыр маны унтуубутун иин кэппит буоларбыт бу бириэмэҕэ хэп отто билин хадыра Сэтинньи биллэн турар киһи кыһыҥҥы таҕын кэтэр хорохтор билигин былаана ардыгар чараас курканан сылдьаллар дии. Холор наһаа тымныйа илик Кроссовкалаах кытта дьону кытта көрбүтүм. Онон олох халыннык таннаһадьын кып-кыратык хыстардыгыт даҕаны ыалдьыаххытын сөп буолар. Сөп, билигин салгыы биһиги баран иһэр буоллахпытына күндү көрөөччүлэрбит өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна биһиэхэ тугу иһитиннэрэрий кэпсиирий, ону көрүөххэ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Бүлүү федеральнай суолун салалтата кыһыҥҥы суол арыллар болдьоҕун бигэргэттэ. Ол курдук Үөһээ Бүлүү аннынан Бүлүү өрүскэ 4 тоннаҕа диэри уйуктаах техникаларга сэтинньи хүрбэ төрдүс күнүттэн сырыы олохтонуоҕа. Күндээдэҕэ эмиэ хүрбэ төрдүстэн арыйыахтара, онтон Устьяҕа ахсынньы бэһис күнүгэр, Кириэстээххэ ахсынньы онус күнүттэн көҥүллэниэҕэ. Салгыы Халыма федеральнай суолугар Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан тохсунньу бэһис күнүттэн, онтон Хаандыга Мэҥэ Алдан туһаайыытынан этинньи хүрбэ төрдүс күнүттэн арыйыахтара. Бу ыйыллыбыт болдьохтор күн-дьыл хайдаҕыттан көрөн, сыҕарыйан биэриэхтэрин сөп. Дойду бырабыыталыстыбата судаарыстыбаннай өҥөлөрү оҥорор портал тиһигин кэҥэтэн биэриэҕэ. Оччоҕуна дьон-сэргэ туһанар өҥөтө элбиэҕэ, туттарыгар табыгастаах буолуоҕа. Ол курдук кэлэр сыл от ыйыттан МФЦ-га кумааҕы докумуоннары электроннай дубликаттарын оҥотторуохха сөп. Докумуоннар Госуслуги порталга тус кабинекка хараллыахтара. Маны сэргэ ИНН-ын биэрии судургу буолуоҕа, нолуок уоргаттарыгар тиийбэккэ эрэ тута ылар буолуохпут. Саҥа киирбит уларыйыылар дьон электроннай ньыманан өҥөнү туһаныытын элбэтиэҕэ. Киин куоракка бу күннэргэ Үрүҥ хаар алгыһа диэн норуоттар иккардыларынааҕы поэзия фестиваля буолан ааста. Сыл биир бастыҥ поэтическай тэрээһинигэр кыттаары тас дойдулартан уонна Россия регионнарыттан элбэх ыалдьыт муһунна. Кинилэртэн биирдэстэрэ Азербайджантан төрүттээх публицист, суруналыыс уонна тылбаасчыт Аида Эйвазова буолар. Кини Былатыан Ойуунскай айымньыларын Азербайджан тылыгар тылбаастаан, норуоттар икки ардыларыгар сыһыаны, өйдөһүүнү бөҕөргөтүүгэ диэн анал бэлиэнэн наҕараадаламмыта. Бэлиэтээн эттэххэ, Аида Ивазова Саха сиригэр бу иккис кэлиитэ буолар. Сегодня 4, как сказали, ноября, день единства народов Саха и России. Я хочу от миролюбивого народа Азербайджана, от имени Азербайджана, передавать вам всем привет и поздравить вас с праздник. Пусть на этой земле будет всегда праздник, праздник души, праздник литературы. Пусть будет всегда мир, дружба и фестиваль. Емельян Ярославский аатынан Саха түмэлигэр саҥа быыстапка үлэлиир. Быыстапка түмэл бастакы экспозициятын 130 сылыгар ананар. Онон музей фондатыгар өр сылларга харалла сыппыт сэдэх мал-сал киэҥ көрүүгэ таҕыста. Ол курдук араас чуучулаттан саҕалаан минераллар коллекцияларыгар фарфор иһиккэ хомуоска тиийэ сэргии көрүөххэ сөп. Итиэннэ Соҕуруу Африка Республикатыттан кэлбит Наталья Нкоси бэйэтэ оҥорбут үс сахалыы чорооно саалаҕа түмүллүбүт араас эгэлгэ мал ортотугар биир сүрүн миэстэни ылла. Бу Наталин Коси бэйэтин чороонноругар скульптурно, объемно оҥорбут. Уонна кини Африка олорор буолан, Африка культуратыттан өҥнөрүн эппит. Ол аата кини хоту уонна итии дойду Африка культураларын холбоон маннык синтез курдук оҥорбут. Ити аан бастакы оҥоһуҥ маннык кыыллары чорооннорго оҥорууну ким да дьарыктана илик. Саха сиригэр ким да оҥорбот. Онтон Сүрбэс холобур Терентий Аммосов уруһуйдуур этэ. Кини даже биһи коллекциябытыгар аллара дойду ойуулаах чорооннор кытара бааллар биһи коллекциябытыгар. Ону кэлин көрүөххүтүн сөп. Ньурба театра кыһыл көмүс мааска бириэмийэтин испииһэгэр киирдэ. Испииһэккэ кыһынча сүрбэ, үрбэ биир сыллардааҕы бастыҥ туруоруулара бэлиэтииллэр. Бу сырыыга эксперттэр аҕуһуон хэттэ драматическай уонна куукула театрын испиктээкилин, 44 музыкальнай театр туруоруутун сүмэрдээн таллылар. Ол иһигэр Саха сириттэн Ньурба театрын туруоруута киирдэ. Бэлиэтир буоллаха театр айар үлэтинэн бу аатырбыт бириэмийэ бэстибээл экспертэрин болҕомтотун хасыһын да тардар. Бу чааска сонуммут итинник, чэгиэн булуҥ, көрсүөххэ диэри. Сонуннары эһиги биһиги сыһырыыбытыгар ааҕыаххытын сөп. НВК Саха диэни Play Market-ын уонна App Store-тан хачайдыыгыт уонна онно үс ханаалы тэҥинэн көрөҕүт. Тиэнэ сонуннар эмиэ онно бааллар. Итиэннэ сайт nvkonline.ru. Билигин биһиги олус интэриэһинэй темаҕа ыалдьыттаах олоробут. Күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн эһиги аһылыккытын астыы-астыы уоннатон дьоҥҥутуна таара сылдьар буолаххытына күөх экраҥҥытыгар чугаһааҥ уоннатон болҕойоҥҥут истиҥ. Суолу-ииһи тупсарыы тематын билигин биһиги кэпсэтэбит. Ол курдук Управ Автодор тэрилтэ генеральнай директорын солбуйааччы Анатолий Потапов биһиэхэ бүгүҥҥү студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыыр үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ суолу ииһи тупсарыы үлэ туһунан баһаалыста кэпсээм. Төһө усталаах суолга бу эһиги тэрилтэҕит былаанныырый уонна төһөнү оҥорон туттардыгыт бүгүҥҥү күҥҥэ? Үтүө сырдынан бары көрө-билэ истэ сылдьаҕыт. Билигин бу 2019 сылтан биһиги куттала суох уонна качестволаах суоллар диэн национальнай проект чэрчитинэн уол өрөмүөнүн, капитальнай өрөмүөнүн тутуутун реконструкциятын ыыта сылдьабыт. Итиннэ 2019 сыллаахха биһиги 193 сыла 3 километр киллэрбит буоллахпытына, былырын биһиги 210 километр киллэрбиппит хүббэ сыллаахха. Уонна бу хүббэ биир сылга биһиги билигин хүббэ биэс объекка үлэни ыыта сылдьабыт. Уонна 234 километр курдук усталаах уолу өрөмүөннээн нормативка эппиэттиир оҥоруохтаахпыт. А так 2019-тан 24 сылга дылы биһиги 1200 километр курдугу нормативка эппиэттиир оҥоруохтаахпыт. Ити бу национальный проект чэрчитинэн. Итиннэ бу быйылгы сылга 49 километр курдук усталаах асфальтобетонное покрытие оҥордубут. Итиннэ эмиэ бары көрө-истэ сылдьаҕыт. Бааспыт күннэргэ Хатырык бөһүөлэгэр ити Нам холугар 10 километрдаах усталаах асфальт покрытиелаах биһиги уолу туттардыбыт. Итиннэ буоллаҕына уот ситимин тардыылаах. Уонна бу билигин өссө 76-тан 92 километрга ити умнас суолугар бу Мохсоҕоллоох Покровскай кардыгар. Уонна 139-тан 143 километрга бу улахан аан Хаҥалас бөһүөлэгэр улахан аан бөһүөлэгин иһинээҕи асфальлааһын суолун уонна уот ситимин тардыытын бүтэрэммит бу эмиэ туттардыбыт диэххэ наада. Ону тэҥэ билигин биһиги тоҕус объегы туттубут полностью. Ол онно буллаҕын бу Харбалаах, Уолбу Булуҥ, Яна, Умнас, Нам холларыгар. Билигин бу ый бүтүөр дылы 13 объегы өссө киллэриэхпит. Итиннэ бу Мүрү, Умнас, Анаабыр уһуолларын тутуута бүтүөхтэрэ. Уонна билигин итиннэ уопсай 2 миллиард 805 миллион курдук үп харчы көрүллэн турар. Итиннэ үксэ бу Саха Республикатын дорожнай фондатыттан көрүллэр. Уонна туох миллиард 330 миллион үп-харчы бу федеральнай үп-харчы ыксылөлүүбүт биһиги Росавтодор бу федеральнай дорожное агентствоны кытта транспорт уонна суол хаһайыстыбатын министерствотын нөҥүө биһи билигин ити үлэни күүстээхтик ыытабыт. Итиннэ биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ бу федеральнай үп-харчы суотугар үс мостовой переход реконструкциятын ыыта сылдьабыт. Аллаах күҥҥэ ити Ус Маайаҕа туохха Яна холугар Мөҥкүлэ муостатын тутуута уонна бу Ньуя муостатын тутуута бу Мухтуя диэн биһи федеральный региональный холбутугар итиннэ эмиэ реконструкция бара турар. Ону таһынан эбии өссө 105 миллион үп-харчы көрүллэн билигин 10 километрга эбии биһиги бу Яна уонна Мүрү холларыгар туох үлэ ыыта турабыт. Анатолий Константинович, онто ти хаччыны иһиттибит миллион миллиард. Эни хайдах тыыраҕаты уонна ити нэһилиэктэринэн үлэни ыытаргытыгар хайаапка биэрэллэр ду хайдаҕай? Ду эрдэттэн былаан Ото биһиэхэ биһи холларбыт региональнай холлар. Региональнай холлар диэн ити сүрүннээн этэр буоллахха бу Умнас, Нам, Анаабыр ити эппитим курдук Кэбээйи хуола, онтон холобура Нэһилиэк икки ардылааҥҥы холлар баар буоллахтарына, онно комплексное развитие сельских территорий диэн эмиэ туспа программа бар. Ол онно бу транспорт уонна суол хаһайыстыбатын министерствотын нөҥүө итиннэ заявкалары нэһилиэктэр түһэрдэхтэринэ биһиги бу министерство нөҥүө ити үп-харчы көрүллэн кинилэр бэйэлэрэ аукцион ыытаннар, конкурс ыытаннар итиннэ үлэлэри ыыталлар диэн этэбит. Оттон чахчылааны биһи били бу сайын сайын тилип диэн биэриннэн араас республика улуустарын кэрийбиппит те хас тиийбит улууспутугар барыта маннык этэргэл өрөмүөн хэп асфальтынан асфальтынан биле хастаан этабынан бара турар маныха чэ бу холбура суол хаачыстыбатын ким контроллууруй итиэннэ били олохтоохтор эмиэ холбура контроллаан өскөтүн тугара күчүмайдары көрүсэхтэ хаарскаат үөрэнэ эйэхиидыхтарын хөпчи тунамаас кэпсии То качество түгэр буоллахха биһиэхэ отдел контроля и лабораторных испытаний диэн сылай отделлаахпыт. Итиннэ биһи күүһүрдэн биэрбиппит. Итиннэ тоҕус киһи үлэлиир билигин ити отделга. Итиннэ сөптөөх оборудование биһи атыылаһан турабыт. Именно бу национальный проект чэрчитинэн итиннэ лаборатория, передвижной лаборатория уонна буоллаҕына ити биһиги эрэ контроллаабаппыт итиннэ буоллаҕына ну ОНФ диэн эмиэ бары билэҕит итиннэ общественнай общественниктар эмиэ бэйэлэрэ көрөн истэн ити ханна туох сыыһалар баалларый ханна бу өрөмүөннэр хөптөөхтүк баран иһэллэр дуһуохтуу итиннэ эмиэ контрол бар ону таһынан биһиэхэ өссө ФАУ Росдорнии диэн эмиэ бу федеральнай надзорнай структуралар бааллар ФАУ Росдорнии уонна Росдортехнология диэн. Кинилэр кэлэннэр любой объегы талбыт объектарын ыланнар көрөллөр уонна на месте бараннар көрөннөр туох качество өттүн туох хөпкө баран иһэрин по проекту баран иһэр дуһуох туонуйун барытын контроллаан кинилэр көрөллөр. Сеп Анатолий Константинович бартын наһаа үчүгдүк саас сааһылаан сааһылааҥын биһи көрөөччүлэрбитигэр бартын кэпсээтиҥ. Махтанабыт, күнүҥ олус интэриэһинэйдик, туһалаахтык саҕаланнын диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Онтон айанньыттарга көнө суолу уонна үйэлээх көлөнү баҕарабыт. Салгыы былааны биһиги биэрибитин салгыыбыт. Үөһээ Бүлүү талааннаах дьонунан баай олортон биирдэстэрэ Татьяна Осипова буолар. Араас ньыманнан илиитин аралдьытар, олус үчүгэй оҥоһуктарын биһиги биир идэлээхтэрбит устубут материалларыгар көрүөххэйиҥ. Татьяна Осипова Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин олохтооҕо, пенсияҕа тахсыаҕыттан сөбүлүүр дьарыгынан араас оҥоһуктары бары оҥорор. Оҕуруоннан, кыбытык тигиинэн, туустаах тиэстэннэн, айылҕа араас матырыйаалыттан оҥоһуктара дьиэтин хас биирдии истиэнэтин, хас биирдии көнө ньуурун толорор. Валяние түүтүнэн уонна кофе туорааҕынан хартыыналара ураты кэрэ көстүүлээхтэр. Бэйэм даҕаны кофеманкабын. Онтон интернети көрөммүн ол кофеннан оҥороллор эбит диэммин картинка оҥортообутум. Ити туохтары ол бу паннолары иҥин оҥорбутум. Онто өр баҕайы задумка сылдьыбыта ити Жоленнан туоҕун оҥоруохпун наһаа баҕарбытым. Көрбүтүм интернеккэ көрбүтүм арай наһаа үчүгэй бардыры сылдьар. Онтум ол биһи поколение туох кумир буоллаа дии. Ону оҥоруохпун баҕарбытым. Онтон ачкыта көстүбэккэ сылдьыбыта өр баҕайы. Ачка көстүөр дылы бу аны кофем бүтэн хаалла иһиппэккэ турар. Ити буоллаҕына любой кофейное зерно. Обычно буоллаҕына разная обжаркатын ылабын. Икки арааһын Темная обжарка, средняя обжарка диэни. Олоргун сортировкалыгын бөдөҥү бөдөҥүн кыратын тус-туспа талаҕын. Сырдыгы хараҥатын тус-туспа талаҕын, онтон оҥороору гыннаххына олоргун туттаҕын. Уже туохтаммыт, сыыйа олорбоккун. Сыыйа да олорор үчүгэй баҕайы. Телевизор көрө олорорун, стол иннигэр олорорун, ону бэрийэ олорор буоллаҕым. Туох кэлиэҕэй? Ордук интэриэһиргии көрбүппүт чолочная утяжка диэн ньыманнан куукулалары оҥортуур эбит сүрүннээн нуучча остуоруйаларын дьоруойдарын. Сиэннэригэр үтүө санаалаах үчүгэй сыһыаҥҥа үөрэтэр остуоруйалары билиһиннэрэр сыаллаах. Хас биирдии куукулатын сирэйин-хараҕын хайдах туттан сылдьарын дьоруойдарын характерыгар сөп гына түбэһиннэрэр. Хайда эмэ гынан остуоруйаҕа оҕону таппыт киһи үчүгэй остуоруйаҕа диэммин. Ити доктор Айболит оҥорбутум. Фоннаан хайаан баҕар бэйэтэ интэриэһиргээн кылларын оҥоруо пластилинынан иин диэн уонна кинигэтин ылбытым. Онтон бу сотору төрөөбүт күнэ буолуохтаах онно барыаҕа. Онтон бу дьэгэ баабам бу дьигинэн дьэгэ бааба этэ оҕотох турбута. Харыыталаах эмээххингэ кубулуппутум. Харыыта оҥорон биэрэн баран Уонна онтукпар бу оҕонньор оҥорбутум. Холотуой рыбкалаах. Сиэккэтин буоллаҕына ити били илимин тугу көрбүппүн наадалаах буолуо диэбиппин барытын дьааһык куган иһэбин дьэ бөхпөҕөнү мунньунабын. Онтукпутун арай букет сеткатын булан ыллым. Дьэ хайдах өрөбүн диэн ол толкуй этэ. Ону сыыйбытым хата ровно илим буолан таҕыста диэммин үөрүү бөҕө. Онтон дальше хайыннараммын мантыкпар бу боярыня оҥоро сылдьабын. Бу эмээххиним ити били рыбката кини желаниетын толорбута боярыня буолан өттүк баттанан туруохтаах. Онтукпар таҥаһын тигээрибин материалларбын ыллым. Бу бэйэтин оҥоро сылдьабын. Хараҕын тардыаҕым, утяжкалыам дьэ уонна ол туоҕун таҥаһын тигэрбэр бу русский народный костюм диэн кинигэлээхпин. Дьэ мантан көрөммүн Боярскай таҥас тиийиэхтээхпин. Боярскай таҥас диэммин бэҕэһээ Мааппаҕа бараммын боярыня таҥаһа диэммин бу душегрейката буоллуоҕа, манан платьелыам уонна оҕуруоларынан киэргэтэн богаатай таҥастаах буолуохтаах. Старичок, лесовичок оҥорбутум, барыта шишканнан ньии, дьиэлээн уоттаан. Новогоднийга наһаа үчүгэйдэр шишкалар туттарга онтугум уже подарокка барып хаалааччы. Шишканы сөбүлүүбүн арааһын. Сэбирдэхтэрдэ киһи туттар өрүс тааһа. Ким бириэмэтэ кэллэҕинэ барытын туттаҕына. Бу араас оҥоһуктарынан дьарыгырар бириэмэтин Татьяна оонньуубун диэн ааттыыр. Дьүөгэлэринээн атах тэпсэн олорон куукула оҥороллорун сылаастык ахтар. Хааччахтааһын миэрэлэрэ аастаҕына быыстапка да маастар-кылаас да оҥоруом этэ диэн санаатын үллэһиннэ. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Бүгүн биһигигэ кэпсэтэр темабыт эмиэ олус интэриэһинэй электроннай ипотека туһунан билигин биһиги кэпсэтиэхпит сөп. Маныаха биһиэхэ судаарственнай регистрация, кадастр уонна картография федеральнай сулууспатын Саха сиринээҕи управлениетын ипотеканы регистрациялыыр салаа сүрүннүүр исписэлииһэ Григорий Тодышев биһиэхэ билигин кэлэн ыалдьыттыы олорор. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, ипотека уонна ипотечнай сделка диэн баһаалыста бу өйдөбүлүн биһиэхэ быһаараҕын? Ипотечный сделка. Ипотека диэн опсуонан иэс ылыы диэн. Холобура, квартираны атылаһааччы уонна баан иккардыгар договор баттаһаллар. Холобура, дьиэ атылаһарыгар кредитный договор бастатан туран, ол түмүгэр холобура квартира атылаһааччы квартирата бааҥҥа залогка барар. Только биир сүрүннүүр туга буоллаҕына туох диэн. Бу квартирата ылбыт баайа дуола киниэхэ бас билиитигэр ону туттутугар хаалар. Холобура кини бу квартираны кэлин кини кыайан атылаабат, атылыыр да буоллаҕына холобура баантан эбэһээт көҥүл ылар. Эбэтэр холобура бу иэһин сабан баран биирдэ кини атылыыр кыахтанар. Себеттон Григорий Александрович, бу электронный ипотека диэн тугуй? Электронный биһи бэйэбит сылдьыспакка бутулаата компьютер бэйэтэ оҥорордо хайдах? Кини булана холобура бу сүрүннүүр идеята диэн эттэхэ дии. Кини буллаҕына дьон элбэх уһуннук уочаракка турбат, атын-атын тэрилтэлэри кэрийбэт. Кини холобура барытын дьиэтиттэн олорон бу сделканы оҥотторуон сөп. Ол эбэтэр кини квартираны талыытыттан саҕалаан бааҥҥа сайаапка биэрэрэ уонна биһиэхэ Росреестргэ холобура кэлэн элбэх өҥөнү оҥорор тэрилтэ нөҥүө уһун уочаракка турбакка холобура дьиэтиттэн туох да кумааҕы документ баттаһыллыбат. Ону хантан булан ылан көрөллөрүн оҥороллору холобур мин инник электроннай туох нөҥүө оҥоруохпун баҕарабын хантан билэмин ханна киирэбинэ хайдаҕый Кинилэр бастатан туран туох риэлтордарга баран ыйытыахтарын сөп. Уонна холобура билигин биһиэхэ хаха иһигэр бааннар үксүлэрэ барытын электроннай хайапканы бэйэлэрин оҥорон ыыталлар холобура. Кини атлаһар дьиэтин булар. Бастатан туран, онтон ол булан баран бааҥҥа диэн бу объегын көрдөрөр, холобура баан кини доходун бэрэбиэркэлиир, бу объект холобура ипотекаҕа барыан сөп диэн эмиэ бэрэбиэркэлиир. Ол түмүгэр баан уонна атылаһааччы кардыгар кредитный договор баттаһаллар. Ол кэнниттэн бу холобура докумены оҥорон баран биһиэхэ ыытар баан. Онно холобур туох икки тугунан бастакы первичный рынок диэн баар биһиэхэ. Ол эбэтэр застройщиктан хаҥа тутулла турар дьиэҕэ атылаһаллар. Ол курдук холобура ити түгэҥҥэ застройщиктар бэйэлэрэ ыыталлар биһиэхэ докумены. Барытын холобура атылаһар киһи сүүрбэт. Үчүгэй диэн холобура кини онно застройщикка бэйэтин докуменнарын биэрэр, кинилэр бэрэбиэркэлииллэр, биһиэхэ ыыталлар. Онно вторичный рынок диэн баар. Ол эбэтэр холобура атылаһааччы дьонтон ылар буоллаҕына, кинилэр уже бан нөҥүө туттараллар бу докуменнары. Барытын эмиэ бан бэрэбиэркэлиир, оны биһиэхэ ыытар холобура. Электронная регистрация олоххо хаһан киирбитэй? Биһиэхэ 2015 сыллаахтан бу Россияҕа киирбитэ, аҕаламмыта. А так бу 2020 сылтан ордук хайына особенно бу ковид ыарыы туран биир сүрүн причинэтэ ол умнаһатар холобура. Төһө бириэмэ иһигэр онтон бу электроннай почтанан киһи бу регистрацияны оҥоруон сөбүй, бириэмэтэ болдьоҕо хайдаҕый? Ону бары хатыахпытын хөп курдук буолбатах. Хадара эник докумену киһи бэйэтэ маннык ылан көрөн илии баттаһан оҥорор хадара быдан табыгастаах курдук гынан баран үйэ хайыннар хайыннар хайдар Мен ыкпар наһаа чуй дьиэҕэр олороҕун, онно биллэн турар туох баар ханна даҕаны хас биирдии сиргэ баран сүүрэн кэлэн сылдьыбакка татан дьиэҕэр олорон. Инне болдьоҕо хайдаҕай хады төһө оҥоро Холобура бааннар информацияларынан ипотечная заявканы биһиэхэ ыытылларыгар чаас аҥара бириэмэ барар дии. Онтон балана Өсө уочаратыҥ игин. О бааҥҥа холобура эн запиһынан тиийэҕин. Киирдин олордун чаас аҥар иһигэр этэргэ диэри биһиэхэ заявканы ыыталлар. Онно таһаама юһуна электронный подпись оҥоттороһуна сүрүннээн 200 час барар диэн. Холобура эн баан через ыытар буоллаххына бу аҕыйах час иһинэн оҥорон биэрэллэр. Киһи булана бэйэтэ туһааннаах тэрилтэҕэ баран холобура били подпись оҥотторор буоллаҕына онтугата холобура икки хас күн буолуон сөп. Ол иһин холобура баан нөҥүө быдан түргэн. Онтон ити түмүгэр баан биһиэхэ ыытар, холобура докумена. Туох да сыыһата суох докумена барыта баар буоллаҕына биһиэхэ 24 час иһигэр регистрацияланан уже холобура. Ото биһиэхэ хаһыр битигэр бу электроннай өҥөннөн төһө элбэх киһи туттарый? Биһиэхэ холобура дьон оһо билэр. Холобура билигин бааннар через документ в основном улахан аҥара холобура билигин эттэххинэ барыта үксүн электронная регистрация кэлэр биһиэхэ. Дьон туһанар холобура бастатан туран оҥорор бириэмэтэ кыра, 24 час дии. Онтон холобура эн элбэх оҥону оҥорор тэрилтэ киин нөҥүө туттарар буоллаххына сэттэ өлөкүнэ. Дьон ону өйдөөн холобура бастаан туох курдук маннык итэҕэйбэт курдук этэ. Ди кумааҕы уһуох, дьон үөрэнэн хаалар холобура. Отаһаа майдьатынна хаччылаах туһуохтунна холобура электроннай өҥөннөрүн туһанар буоллахпытына. Электронный подпись оҥоттороргор төлүүгүн. Төлөбүрдээх илии баттааһын. Онтон дьон үксүн ханнык кэмҥэ бу дьиэ тылаһар ипотекаҕа киирэри дьыл ханнык кэмигэр кыһын сайын Оннук улахан оннук диэн хоһ. Оннук хоһ. Биир кэм холобура бара турар. Ыла тураллар, ыла тураллар, ыла тураллар. Үксүн холобура ити уһук илиҥҥи ипотека киирбит икки бырыһыннах. Ол түмүгэр холобура электронный регистрация ахсаана быдан биллэ элбээтэ. Уонна түмүккэ биһи көрөөччүлэрбитигэр туга этиэҥ этэй сүбэ курдук холобур билигин биһигини Саха сирин олохтоохтор бука бары көрөн олорор буолуохтаахтар дьиэни ылар ылбыт билигин атыылаары да сылдьар дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй Мин специалист быһыытынан сүбэм диэн электронный регистрацияттан куттаныман бастатан туран онно холобура дьон үксэ билигин туохха үөрэнэн хаалбыт кумааҕы докумеҥҥа үөрэммит ону була холобура биһи кумааҕы докумена суох ханна барабытый диэн Атын туохха пропискаҕа да бардахпытына биһиттэн холобура кумаах документы көрдүлэр дии. Онтон куттаныман МПЦ нөҥүө заявка оҥорон холобура дубликат документ алыахтарын сөп кинилэр. Онно бэчээттээх им биир бэриллэр холобур туохтатына суох. Себутан эйиэхэ махтанабыт Григорий Александрович быһасырда кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна бутан нэһилиэнньэҕэ тустаах үбэни биэрбиккэр. Сеп биһиги оттон салгыы баран иһэбит. Ото кэнники кэмҥэ киһи бу бэйэтин тас көстүүтүгэр олус диэн элбэх болҕомтону уурар, иҥэмтиэлээх аһы аһааһын, массаж, итиэннэ битэмииннэри иһи бу олохпут этэргэ дылы биир ирдэбилэ буолла диэххэ сөп. Бүгүн биһиги геройбут сирэй массааһын специалиһа буолар Саргылаана Петрова саҥа ньыманы баһылаабытын уонна бу идэҕэ хайдах кэлбитин хайдах кэлбитин эһиэхэ анаан кэпсиэҕэ Ньургуяна Егорова бэлэмнээбит материалыгар көрүөххэйиҥ. Филолог идэлээх Саргылаана Петрова билигин олох атын эйгэни талан кэрэ аҥардары тас көстүүлэрин тупсарар, эдэрдии эрчимнэрин ыһыктыбакка кэрэ сэбэрэлэрин үйэтитэр дьарыкка уһуйуллан, сирэй массааһын сатабыллаахтык оҥорор специалист. Үөрэнэн бастаан утаа бэйэтиттэн саҕалаабыт, ол кэннэ дьүөгэлэрин массажтаан көрбүт, дьарыгын сөбүлээн уонна кыргыттар уларыйыы баарын бэлиэтээннэр эбии сайдар суолу тутуспут. Бу биһиги череппыт. Кини буоллаҕына сүрбэкки част уҥуохтан турар сэп, пазл курдук. Ону бу биһиги сааһыран истэхпит аайы, эбэтэр били тииспитин игин уллардахпытына, кини уларыйар, кини моһуона уларыйар һэ. Бу сиигинэн атыан сөп. Холобура, ол ол аата кини оннук сиигинэн аттаҕына биһиги сирэйбит формата эмиэ уларыйан хаалар. Ону кытта биһиги былчыҥнарбыт эмиэ уларыйаллар. Вот. Ол иһин аан бастаан биһиги бу уҥуохпутун кытта үлэлиэхтээхпит. Стыр мышцаларбытын расслабикынабыт, это маннык сымнатан биэрэбит. Сөп, бу оспут кытыытын сымнатан биэрэбит. Уонна биллэн турар бу муннубут кытыытыттан бу манан расслабикынан биэрэбит. Ону таһынан буоллаҕына өссө олус саамай туһалыыр остеопатическай приемнар туттабыт. Санкт-Петербурга Кагао диэн Москватааҕы соҕотох японскай массаж оскуолатыгар үөрэнэн сертификат ылан кэлбитэ. Манна сирэй массааһыгар оҥоһуллар хамсаныылары тэҥэ эбии остеопатическай көрүҥү дьүөрэлээн рукако ньыматынан киһи төбөтүн уҥуоҕун уларытарга, мимиканы тупсарарга тиийэ дьайыылары оҥоруон сөп. Сирэй массааһа киһи тириитин эрэ буолбакка, именно бу күүрбүт, ханан эрэ кытааппыт былчыҥнары сымнатан, ол ону кытта холобура бу биһиги тириибит күүрэ сылдьар былчыҥы кытта ини батыһан имиллэн хаалар. Ону биһиги сымнатан, тарҕатан маннык тириибит эмиэ тухтаан хаалар, көнөн хаалар кинини кытта. Холобура бу ханан эрэ чэ бу хааһыгар зажимнаах буоллаҕына, ону мин бу баттаатахпына, биллэн турар кинилэргэ ыалдьар. Ону биһиги буоллаҕына тохтоон бу баттыы түһэммит, наоборот, расслаби гынан биэрэбит. Аха, оччоҕуна уже үһүс игин сеанстарыгар барыта сымнаан хаалар, ыалдьыбат буолар. Рукако ньыматынан сеанс 4-6 күннээх ый аайы маннык массааһы оҥотторо сырыттахха чахчы киһи өргө диэри эдэрдии сэбэрэтин сүтэрбэккэ сылдьыан сөп. Саргылаана мээнэ суунан кэбиһиэхтээҕэр сарсыарда аайы сирэй-харах испитин устарга, күн ахсын чэмэлкэй сылдьарга лимфодренажнай массааһы 2-5 мүнүүтэ оҥосторго, ону тэҥэ гуаша, роллер, сирэйгэ аналлаах вакуумнай банкалары, онтон да атын кыраһыабай буолуу гаджеттарын туттарга сүбэлиир. Оччотугар сирэйдиин-харахтыын сырдаан, кэрэ көстүүбүт өссө тупсуо. Юргана Егорова, Александр Жуков, Саҥа күн. Итии холумтаннаах сылаас олбохтоох, минньигэс астаах үүммүт үтүө сырданан күнү көрөөччүлэрбит уруйдуубут, айхаллыыбыт эһигини саҥа күн биэриигэ. Биһини кытары бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Чахчы даҕаны бэнидиэлник үөрэ-көтө тиийэн кэллэ. Үлэҕэ үөрэххэ бары наһаа үчүгэйдик киирэргитигэр били киһи хаҕалаата даҕаны барыта хатанан иһэр батта дии. Киһи үлэтин хаҕалыан эрэ наада, оччотугар саас-сааһынан сааһыланан уурбут курдук сатанан иһиэҕэ. Биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр, көрүҥ эрэ бу хаатыска көрдөрөбүт. Дьон эргэ дьэ тыаҕа үлэ бөҕөтө көрүҥ бу мууһу наһаа үчүгэйдик олох кэчигирэччи олох размердара да барыта биир быһылаах. Ти көрүҥ ону ыттара эмиэ күүс-көмө буолар олох харабынайдааччы көрөөччү истээччи кини быһылаах. Халгыы баран иһэбит илдьиттэргэ манна киирэр буолах илдьиттэр олус элбэхтэр. Үтүө сарсыарданан Дьулус Гея саҥа үөрэх үлэ нэдиэлэтэ үүммүтүнэн ситиһиини бары доруобай этэҥҥэ сылдьыаххайыҥ диэн биһиги көрөөччүбүт ыытар. Махтал, эһиги эмиэ доруобай уонна тэҥҥэ сылдьан Көрүҥ эрэ да бу наһаа элбэх көрөөччүлэр ыыталлар. Дьүкээбил бу маннык хоту улуустарга наһаа үчүгдүк көстөр эбит. Эн Дьулус хаһан эбит дьүкээбили биирдэмик көрбүтүҥ? Көрөн буллаҕа дии. Ханна? Ити көрдүм билигин. Ото бэйэҥ тус бэйэҥ дьиҥнээхтии. Дьиҥнээхтии бу диэн бу дьүкээбил диэбиттэр эрээри били хараҕым мөлтөх буолан да туманнаах буолан отчутуйдук көрбөтөҕүм. Ото били маннык күүскэ умайарын. Кыһын устата иһэр мууспутун ыллыбыт, хаар чараас да буоллар дьиэбит тулатыгар хаар кутан саҕалаатыбыт диэбиттэр. Көрүҥ эрэ бу оҕолор хайдах курдук оҕолор үлэҕэ үөрэтэллэрий бу? Эн хас сааскыттан бу манна хаар күдьэриин буолбуккуна Дьулус? Биэс сааспыт. Биллэн турар киһи муус сылааһыныгар буолун, муҥхаа буолун, тэҥҥэ сылдьан инник Көрүҥ эрэ бу. буолара Дьонун кытары бу оҕолор кыра оҕолор өссө ийэлэрэ эмиэ бааллар эбит бука бары бу күргүөмүнэн үлэҕэ наһаа үчүгэй бытта дии. Дьиэ кэргэнин кытта. Онон итини аны баччаларга дылы биир сыл устата иһэллэр буллаҕа дии. Сайын уһаакка ити мууһу кыстыыллар, онно ууллар, онно үрдээ чөй сайыннары, кыһыннары муус суутун ыраас ууну иһэллэр. Наһаа үчүгэй чуумпу кыһыҥҥы сарсыарда күөрдэмтэн сайан ыыппыт. Бу билигин маннык. Наһаа үчүгэй. Ону били хаар-хаар кычыгыраан, үчүгэй баата хачыгыраан оскуолаҕа туохха бар. Ха. Эмиэ бу хайаабат буолан, көрдөрбөт буолан хаалла. Элбэх табаттыгын олен көрдөрбөт. Тоҕо бу? Үчүгэй баата күн тыкпыт ыраас халлаан, биллэн турар киһи сүргэтин көтөҕөр. Хити кирдик. Оттон халлааммыт туруга хайдаҕый? Бэҕэһээ холобур араадьыйаҕа олордохпуна туох Ытык Күөлгэ Тааттаҕа 34 градус тымныы диэн этэн, уу халлааммыт чахчы олох тымныйан эрэр эбит диэн мин бэҕэһээ көрбүтүм. Оттон бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕа эбитэ буол маны көрдөрөн ылабыт да баһаалыста. Бу курдук холобура биһиги көрөөччүлэрбит ыыталлар халлаанын туруга хайдаҕын, хороххо күннээх, ханнары былыттаах, ханнары хаар түһэр, ханнары ардах дии курдук дии. Онтон билигин араас улуустарынан уонна Дьокуускай куораппытыгар халлаан туруга хайдаҕын билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 6-9 градус тымныы, илин эҥэр 9 сүрбэ, соҕуруу улуустарга сэттэ аҕыс, Бүлүү бөлөх улуустарга 1-4 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 12-16, арҕаа улуустарга 2 градус тымныы уонна 0. Халыма Индигир улуустарга сэттэ сүрбэ 2, Дьааҥыга 18 сүрбэ 2. Хотугулуу арҕаа улуустарга 1-10 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 2 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 8-10 градус тымныы. Дьулус отто былырыын кыһыммыт наһаа уһун уонна наһаа тымныы этэ. Хаһан да инник тымныы буолбатаҕын курдук бара Тымныыта эмиэ үчүгэй диэхин тоойдохто. Мин хадар тымныыны сөбүлүүбүн эбиир бэйэм. Холобур билигин наһаа халаас турар диэҥин кыһыраҕын да. Ата кыһына хаһааҥҥытааҕар даҕаны ахтан турабын диэххэ сөп. Сөп инньэ диэн тураммыт отто билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарыгар дьэ тугу кэпсииллэр эбитий, ону көрүөххэ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Татьяна Филиппова. Республикаҕа дьаҥнааһын көрдөрүүтэ үрдүүр. Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салаатын бүтэһик чахчытынан ОРВИ-нан ыалдьыы бары саастаах дьоҥҥо өрө тахсыбыт. 11 тыһыынчаттан тахса түбэлтэ бэлиэтэммит. Билигин нэһилиэнньэҕэ кирииби утары быһыыны биэрии көхтөөхтүк ыытыллар. Ыарыы саамай тарҕанар кэмигэр нэһилиэнньэ 60 бырыһыанын хабар сорук турар. Савигрипп уонна Ультрикс квадри диэн быһыы эмтэрин биэрэллэр. Роспотребнадзор дьаһалынан дойду үөрэх кыһаларыгар санитарнай быраабыланы тутуһуу 2024 сылга диэри уһаата. Онон ол сылга диэри хас да кылаас эбэтэр студент бөлөҕө кыттыылаах маассабай тэрээһин бобуллар, киириигэ температураны кэмэйдээһин салҕаныаҕа. Дьиэни салгылатыы, сууйуу-сотуу булгуччу оҥоһуллуоҕа. Маныаха үөрэх дистанционнай ньыманан эбэтэр үгэс буолбут халыыбынан барарын регион салалтата бэйэтэ быһаарар. Эрдэ санитарнай быраабыла 2022 сылга диэри дьайыахтааҕа. Саха сиринээҕи дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба инвестицияҕа программатын иитинэн бу сылга Амма улууһугар Өнньүө сэлиэнньэтигэр саҥа хочуолунай бырайыагын тутуу маҥнайгы түһүмэҕэ ыытыллар. Бырайыакка киирбитинэн чоҕу үлтүрүтэр техника, сүүстүү кубометрдаах икки уу хараллар сирэ баар буолуоҕа. Модульнай хочуолунайга итиини аһарар ситим уонна да атын оҥоһуллар былааннанар. Күн бүгүн тутуу сорох өттө өттө түмүктэммит, үлэ барыта кэлэр сылга бүтүөхтээх. Сүрэх-тымыр ыарыытын эмтиир республикатааҕы кииҥҥэ ымырты аппаратын холбуохтара. Сардаҥа кабинеттан тахсыбатын туһугар кабинет ис өттүн алтан пластиналарынан бүрүйбүттэр, уотун-күөһүн тардыбыттар. Philips диэн Нидерланды хампаанньата оҥорон таһаарбыт томографын тустаах үлэһиттэр тас дойдуттан анаан-минээн кэлэн Тутуу үлэтэ толору түмүктэммитин кэннэ холбуохтара. Күн бүгүн диспансер 85-90 бырыһыан бэлэм буолбут. Саха сиригэр сүрэх ыарыыта элбэх. Ол курдук өлүү-сүтүү 4,5 бырыһыанын ылар сүрэх ыарыыта уонна инсульт. Ол иһин бу саха сиригэр олорор дьон уһун үйэлэннэр диэн бу биһиэхэ быйыл кардиологическай киин үлэҕэ киирээри турар. Бу киин үлэҕэ киириитэ бу дьон өлүүтэ-сүтүүтэ аччыырыгар биллэн турар улахан оруоллаах буолуо. Биһиги суоттуурбутунан бу үлэҕэ киирэн биэс кэнники сылларга бу куһаҕан сыыппараларбытын биһиги кыччатыахтаахпыт. Саха телевидениетыгар көстүбүт, элбэх киһи кутун-сүрүн туппут Дьол тааһа сериал биһиги ханаалбыт сериалларын сайтыгар таҕыста. Онон сайтка киирэн анал балаһаны арыйан, сөбүлээбит сериалгытын атыылаһан итиэннэ эрдэ уһуллубут уонтан тахса киинэни эмиэ көрөр кыах үөскээтэ. Бу манна дьол тааһын холобура көтүтэн кэбиспит, эбэтэр иккистээн көрүөн баҕарар дьоннор сайтка киирэннэр, мөһөх 99 сокуойга атылаһаннар көрүөхтэрин сөп. Бу манна серия барыта киирэр. Ону таһынан сайтка өссө 14 сериал бар, урукку сериаллар бары киирэ сылдьаллар. Сериал атыллаһыы олус борустой. Баан картатын хуруйан баран защитный код кэллэҕинэ, ону почтаҕа защитный код кэллэҕинэ, ону хуруйдахтарына, холобур сериал барыта арыллан кэлэр. Борустой холобура киинэҕэ билет атыылаһыытын иһин курдук булар. Туохтаҕын ыарахана оһох. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Сонуннары күндү көрөөччүлэрбит эһигин vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Биитэр сыһыарыыга НВК Саха Play Market-тан уонна App Store-тан хачайдаан ылыҥ. Оннук. Себетте биһиэхэ илдьиттэрбит кэлэ тураллар, биһи көрөөччүлэрбит көхтөөхтүк барытын дьэ суруйан иһэллэр. Бу Тааттаттан намнуо Тааттаҕа муус оҥоһуктар оҥорон саҕалаабыттар эбит. Баһаалыста көрөргүтүгэр бу араастаан дьон хайдах курдук бу мууһу кыһаннар. Бу эмиэ олох туспа үлэ буоллаа дии. Маннаттан худуоһунньук идэлээх эмиэ буолуохтарын сөп батта дии. Барытын хөпкө көрөн өссө мууһу Ювелирный үлэ диэххэ наада буолар. Иннэ булаана биир эмэ сыыһа буолла, мууһун тоһунна бартан хаҥаттан оҥоруоххун наада буолар. Биитэр сыһыараҥҥын ону хайдар эмиэ хабыаххын наада буолар. Гей Жулус дорооболорун Үөһээ Бүлүүттэн сарсыарда хотонтон киирдибит да телевизорбытын холбуубут уонна эһигини көрөбүт. Бу уһун өрөбүллэргэ эһигини суохтаатым дии. Өрөбүллэргэ биһиги үлэ бөҕө биир хамаанда кыһыны кыстыыр муус ылынныбыт. Идэһэ тутуннубут, муҥхаҕа сырыттыбыт барыта тэҥҥэ буолла. Сахам бар дьонугар бу хамсык бириэмэҕэ доруобуйаны күүстээх санааланан аа-дьуо олоҕо тэҥҥэ олоруохха бу хамсык ыарыы хаһан эрэ бүтүө уонна симэлийиэ диэн биһиги көрөөччүбүт ити курдук сонунун үллэстэр уонна баҕа санаатын тиэрдэр. Көрүҥ эрэ бу маннык олоххо эмиэ баар дии. Кырачаан оҕолорбут сарсыардаттан эрдэ туран аһыы олороллор. Хаҥа дьэ аһыырга үөрэнэ сылдьар оҕолорутта биллэн турар бастаан маннык буолар бөҕө буоллаҕа дии. Буолар, аха. Иннэ тулуйуохха наада уонна били бэйэтигэр биэрэн кэбиһиэххэ наада дии. Бастаан хаһан баҕарар били ээ хатыы хуоҕа кыныа хуоҕа диэбэккэ оҕо инник үөрэнэр буоллаҕа дии. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Бэйэтэ тапталлаах сиэммитин үөһэ Бүлүү олохтооҕун Динараны Динара Иванованы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, ситиһиилээх буол диэн эбээтэ ыытар. Чэ ити кырдык, күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытары хас күн ахсын бииргэ буоларгытыгар биһиги махтанабыт. Онуттан билигин Дьулус төһө хэрээккэлиигин, бу өрөбүл күннэргэ туох туһалааҕынан дьарыктанныҥ? Хэрээккэлиэххэ наада, уонна хэрээккэлиибин даҕаны диэххэ наада буолар. Мин буоллаҕына хаамарбын, хүүрэрбин хөбүлүүбүн. Мэлдьи өрөбүл ахсынан үөһэ мырааҥҥа тахсаҕын дии. Мырааҥҥа тахсы бэйэтэ этэргэ ылы эмиэ хэрээккэ буллаҕа дии. Уонна хүүрүү уонна хаамыы тэҥ эбитэ. Оннук холобур барытын үөрэппитим хэп. Хүүрэбин да хүүрэбин, хүүрэбин да хүүрэбин диибин хэп. Туохха туһалааҕа эбитий диэн бараммын дьэ дэлби үөрэттим мин. Үөрэппитим буоллаҕына эн хаампытыҥ да хүүрбүтүҥ да биир эбит. Ол иһин маннык кыһыҥҥы тымныыга киһи били халгына эҕэрийэр дьүһүүрэригэр оннукка ыалдьан хаалыаххын сөп. Ол иһин кыра-кыралаан маннык хаампытыҥ төһөнү хаампыккыттан бу эн эмиэ этиҥ-һииниҥ, хааныҥ хүүрэрэ эмиэ барыта тутулуктаах эбит. Таах мээнэ киһи өрөбүлгэ сытынан кэбиһэ уохтаах, куруук хамсана сылдьыахтаах. Аха, билин турар. Уонна билигин оттон билиҥҥи телефоннарга анал сыһыарыылар бааллар дии билэ холобура күҥҥэ хасар хардыына хаампыккын, хайаабыккын хасара колоруй түстэ, бу биллиннэ, ите биллиннэ диэбит курдук ти наклона маннык оннук. Отен туугуннаң өрөбүллэргэ. Мылаана эйин көрө көрө ымсыырдым, биллэн турар уонна үрдээ сүүтүк ыттаҕым. Көрө көрөөн ыттыҥ. Аты көрө көрө. Мин уопсайынан билэн аха автобустамакка бу холбор хамсык кэмигэр хатыы Ити баар, ити эмиэ үчүгэй ити курдук гыныктааххыт. Аҕыйах остановканы хатыы хаама хатыы хатыннаады сеп. Дьэ оннуттан билигин биһиги эти хааны уһугуннарар сэрээккэни көрөххүнэ кыратык үтүктэн ылыахха эрэ иһин хатыырбытын. Дьэ бардыбыт. Бүгүннэн мен бүгүн Яртиян дьарыктыр кыргыттарбын кытта нэдиэлэ бу нэдиэлэ күннэригэр йога хамсаныыларын ыытабыт. Та бу ыарыы улаатан турдаҕына хас биирдиибит этэ-хаан эрчийэн күннээҕи олохпутугар бэлэм буоларбыт барыбытыгар наада. Та йога диэн тугуй? Йога, йога хамсаныылар бары көрүҥнэрэ сүрэх, тымыр, тыынар органнарга, сүһүөх быччыҥ хамсаныыларыгар оруоллаахтар. Онон биһиги бу туран, тобуктаан олорон. Хамсаныылары ыытыахпыт, онно эһигини кыттаргытыгар ыҥырабыт. Та бастакы Тадасаана диэн бурдук икки атахпытын тэҥнээн турабыт уонна иккилибити өрө отук көтөҕөн маннык уоҥҥа диэри тутан турабыт. Иккилибити көтөхтүбүт уонна тутабыт. Биир, икки, үс, түөрт, бэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон уонна түһэрэбит. Бу хамсаныылар, ол үөһэ тардан хамсаныылар киһи хаан эргииригэр уонна тобу сутулас харын туохтар оруулаахтар. Эмиэ тутан турабыт биир, икки, үс, түөрт, бэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Түһэрэбит. Онтон илиибитин маннык тарбахпытын хандарыта тутан таиландский зонтик диэн эмиэ илии үлэтигэр уонна сарын үлэтигэр туһанаахтар эмиэ өрө көтөҕөн баран тутан турабыт биир икки үс түөрт бэс алта муну атахтабытыгар икки үс түөрт бэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон түһэрэ түһэрэбит өссө хатылыыбыт эмиэ арбаабыта хатыда илибитин өр сардабыт уону тутан турабыт биир икки үс түөрт бэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон так атахпытын ол тутан турабыт Тэлэччи илибитин эргитэбит онтон бүтүн кэлбэҕэ кэннигэ тутан тутан туран биир икки үс түөрт бэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон уона түһэрэбит халгы килибитин өрө кутуабыт маннык хардары тутаммыт түһэрэн баран бу илиилэригэр тоноҕус сис үлэтин көнүүтүгэр туһалаах өрө тардан тутан турабыт биир икки үс түөрт бэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон түһэрэбит эмиэ хатылыбыт итпорунини биир өттүгэр түһэрэн баран эмиэ аллара түһэрэн ардыга тардан таһара биир икки үс түөрт бэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон таах алгы илиибитин туора быраҕабыт уонна бу хаҥас илиибитин уҥуччу ууран манна эргийэн тутан ток төбөтүн төҥкөтө биир икки үс түөрт бэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон исходный кэлэбит эмиэ уунабыт илиибитин хардары уҥа илиибитин хаҥас өттүгэр уураммыт төбөбүтүн эргитэн эмиэ тутан турабыт биир икки үс түөрт бэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон Эрчиллии кыттыбытыгар махтанабыт. Бу күннээҕи бүгүн күннээҕи туран эрчиллии манан түмүктэнэр. Сарсыҥҥа диэри. Ити курдук сүрдээх үрдүк биһигини кытта хас күн ахсын тэҥҥэ хам санын диэн ыҥырабыт. Оннугото бу Саталга, Сатал микрорайонугар тахханнар бу эмиэ дьон-сэргэ хаамар эбит, баһаалыста хаартысканы көрдөрөҕүт. Биһиги эмиэ эппитин хааммытын эрчийэбит, куруутун бу хаама сүүрэ сылдьабыт диэн ыыталлар. Көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт ити курдук оттон тутатына илдьитэргитин ыытан иһэргитигэр Чаппандаҕа эҕэрдэ диэн ыыталлар. Саҥа күн Дьуус Иванов быраат эҕэрдэ диэбиттэр көр. Оны бу эйиэхэ эҕэрдэлэрин тириэрдибиттэр. Өссө бу хаатыскаҕа хаатыскаҕа түһэрэн ыыппыттар. Ой, өссө хайдах кыҥыы-кыҥыыбын бу көртөрөбүн ноутбукпун. Чэ, кэрдик барытын туох онуннааххытын ыытан иһээрин диим. Билигин буоллаҕына хас биирдии киһи күнүн былаанныыр. Онуоха анаан сулустар эһиэхэ бүгүн тугу кэпсииллэрий гороскоптан билиэххэ. Хой бэлиэлэхтэр, үүмүт күҥҥэ инникигин былааннаабатыҥ ордук. Сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктанан санааҕын уоскут, сүргэҕин көтөх. Оҕус, эн санныгар сүгүллүбүт сорудаҕы бириэмэтигэр толорбут буолаҥҥын иллэҥ бириэмэҕин тус олоххор аныырыҥ ордук. Дьону кытта алтыһыыгар тылгын-өскүн көрүн. Игирэлэр, Үүмүт күнү һынньалаҥнык атаар, бүгүн ыарахан сыаналаах мал-сал атыылаһыма, ол оннугар харчыгын кыралаан да буоллар мунньарыҥ ордук буолуоҕа. Рак. Бириэмэҕин халтайга ыытыма, туохтан да толлубакка бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын олоххо киллэрэр туһугар үлэлэс. Хахай. Болҕомтоҕун үлэҕэр уурбатаххына, күҥүн халтайга ыытыаҥ. Дьылабый көрсүһүү тэрийэргэ, юридическэй боппуруоһу көтөҕөргө табыгаһа суох бириэмэ. Кыыс, үүмүт күҥҥэ туох да саҥа саҕалааһыны былааннаабат ордук. Ыраахтан кэлэр хонуну болҕомтолоохтук иһит. Ыйааһын, дьиэлээхтэргин кытта сыһыаны бөҕөргөтөр туһуттан иллэҥ бириэмэҕин кинилэргэ эрэ анаа. Дьылыбай боппуруоһу сарсыҥҥы күҥҥэ көһөрөр ордук буолуоҕа. Скорпион, туох да саҥа сүүрээн суох киэһэлик санааҕын аралдьыта таарыйа доҕотторгун кытта көрүс. Охчут, үчүгэйдик билбэт киһигин кытта саҥа дьыаланы саҕалаама, итиэннэ болҕомтото суох буолууттан түөкүн албыныгар түбэһиэххин сөп. Чубуку, инникигин былаанныырга эбэтэр сөптөөхтүк ырытан көрөргө табыгастаах бириэмэ, тапталлааххын кытта аһаҕастык кэпсэт. Күрүлгэн, өрдөөҕүтэ былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ олус үчүгэй күн үүммүт, кыра оҕолуун алтыһаҥҥын, санааҕын көтөх. Балыктар, салалтаны кытта өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп, спордунан, үҥкүүнэн дьарыктанарга, сибиэһи салгыҥҥа сылдьарга олус үчүгэй күн үүммүт. Күндү доҕоттор, бу күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Билигин биһиги Амтан рубрикаҕа киирэбит. Суши, пицца астаан эһиэхэ көрдөрөбүт. Үтүө сарсыарданан. Бүгүн мин эһиэхэ суши пицца оҥорон көрдөрүөм. Биһиэхэ наада бутпут рис, сыр, помидор, кыһыл балык, эбэтэр куурусса этэ, мороженый сыр уонна нори. Аан бастаан нори үрдүгэр рис уурабыт. Рис үрдүгэр творожный сыр бэйэбит. Онтон помидорбутун уурабыт. Помидор үрдүгэр балыгы уурабыт. Балыкпытыгар чоркаламмыт сыыры кутабыт. Суши пиццаны духовкаҕа буһара уурабыт. Минньигэс суши пицца түргэн баайдык буста. Пиццабар мин имбирь уурдум, күөх лугунан эмиэ киэргэтиэххэ сөп. Буһарбыт аһылыкпын амсайарбын наһаа бүлүүбүн. Чэйиэн көрүөххэ эрэ. Наһаа үчүгэй олус сиэн минньигэс буолбут итини хайаан даҕаны боруобалыырга. Бэт судургутук оҥордо дии. Нури, Ирис, Сёмга, онуту ким тугу сөбүлүүрүнэн буллаҕач. Аха, инде бэҕит эбэн биэриэххитин сөп. Себотто билигин саҥа кинигэ таҕыста, саҥа кинигэ сүрэхтэниитин биһиги бар дьоммутугар, сахабыт сирин олохтоохторугар кэпсиибит. Ол курдук доҕоттоор, мин сир тыыннаах киһитэбин диэн поэт Альберт Бүлүүскэй туһунан то биһиэхэ кинигэ таҕыста. Бу кинигэ ааптара биһиэхэ бу сарсыардааҥы ыалдьыппыт. Анетта Егорова кинигэ ааптара бүгүн биһиэхэ бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттыр. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Баһалыста кинигэн бу кинигэ туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсиигин. Хаһан таҕыстай, хаһааҥҥыттан үлэ барда биллэн турар кинигэ таһаарыта диэн ыллын даҕаны таһаарааһын буолбатах. Элбэх үлэттэн тахсар. Мин бу кинигэни былырыын бу рукопистарын туппутум. Бу бу туох аҕаллым көрдөрө диэн. Портфелин. Хара портфель диэн кистэлэҥэ диэн бу аан тылыгар ол туһунан суруллар. Аха. Бу портфелин аҕаллым. Бу кини үйэтин тухары Альберт Бүлүскэ бу кини бу сумкатыгар, портфельгар туох баар рукопистарын, материалларын барын укта сылдьыбыт. Ону бу били өлбүтүн кэннэ бу дьонноро булан аҕалбыттар музейга. Ону миэхэ былырыын библиотека үлэһитэ Зоя Григорьевна миэхэ бу туттарбыта. Ини остуолга ууран кэбиһиэххэ эрэ көрдөрөргө бэт интириэһинэй эбит. Аха, отто дьэ бу кинигэ сүрэхтэниитэ соторутааҕыта буолбута дии. Аха. Онус октябрьга буолбута, тохсус октябрьга буолбута. Ол оннуттан били ограничение хибэс ограничениеннан буоллаҕына тоҕуһуонча киһи кэлиэхтээҕин биэһэнчэ киһи кэлбитэ. Тобустулары кэлбиттэрэ уонна оттон түөрт чааһы быһа тохтоло суох наһаа үчүгэй презентация буолбута. Ото поэт Альберт Бүлүүскэй туһунан биһиги хахабыт сирин олохтоохторугар, билигин ото биһини үөрэнээччилэр даҕаны көрөлөр буолу кини олоҕуттан чахчылары бастаан кэпсиэххэ Кинигэҕэ туох туһунан суруллубутуттан. Кинигэҕэ буоллаҕына манна туох диэн урут буоллаҕына 2003 сылга Треппин диэн учуутал, краевед учуутал кинигэ таһаарбыта хоһооннорун мунньан таҥан. Онтон бу миэхэ буоллаҕына былырыын бу Зоя Григорьевна бу рукопистарын биэрбитэ диэтим. Аха, ол онон буоллаҕына бастаан көрбүтүм бу. Бу иһигэр буолтуох баарын көрдүм. Ону Хайдах хаддьыбытынан тиһи бар. Хайдах хаддьыбытынан бу бар. Ону бу көрдүм бу наһаа үчүгэй бу тутан турар бу туоҕа бар бу Мин эһиэхэ бу маны арба бэлэхтиибин. Ээ, наһаа үчүгэй. Уонна эн бу биир дойдулааҕын Дойдулааҕым. Сунтаар улууһун кутанан эһиригит. Маны көрдөрөр. Уонна бу бу иннитиэри тутан турар. Иннитин титулнайын арыйыҥары. Бу туоҕан бу кине ити тутан турар. Ааҕан турар. Ити тугуй? Бу буоллаҕына блокнот. Бу манна буоллаҕына кини оҕо сылдьан бэчээттэммит хаһыаттарга тахсыбыт бэчээттэммит хоһооннорун бу манна бартын суруйа сылдьар эбит. Ээ, бартын тиһэн испит көрүөххэ эрэ. Бэйэтин олох буочарынан барыта бу баар эбит. Буочарынан ит оҕо сылдьыбыт буочара. Кини өссө аҥаар эрэ илиитинэн суруйар. Кыра сылдьан үс саастааҕар ыаддьан параличтаан аҥаар илиитэ үлэлээбэт буолан хаалбыт. Хаҥас илиитинэн суруйар Хаҥас илиитинэн аха. Ээ. Онон буоллаҕына кини тоҕус сааһыгар оскуолаҕа киирбит. Ыаддьар буолан хойутаан. Уонна буоллаҕына суругу билиэҕиттэн ыла бу хоһоон суруйанынан дьарыктаммыт. Сахаларга бу тоҕус сааска диэн вообще олох уникальный туох болар случай болар. Обычно уже зрелом 18 игин 16 игин саастарыттан суруйаллар. Онтон бу Альбертпыт биһиэнэ тоҕус сааһыттан уже суруйар буолан киирэн барбыт хоһооннорун. Ото бу кинигэҕэ өссө хаартыскалар киирбиттэр эбит Бу кинигэҕэ уонна хаартыскалар киирдилэр. Кинигэ буоллаҕына икки үс өтөхтөр умнан кэбиһэбин ити бэйэм суруйабын онну үс олуктан турар. Манна буоллаҕын эрдэтээҥҥи уонна били орто сылларга суруйбут туохтара бу кэпсээннэрэ, хоһоонноро, тылбаастара даже бу тылбаастарын кини буоллаҕына 15 эрэ сааһыгар тылбаастыыр эбит. Бу араас омук суруйааччыларын, нуучча суруйааччыларын тылбаастыыр эбит. Оскуолаҕа үөрэнэр Оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр. Оскуола саастаах оҕо 15 15 саастаах. Билигин холобур оннук диэн хуоҕа буола дии саныым. Билигин даҕаны уруттаҕына. Уонна буоллаҕына наһаа үчүгэй бу суруктар бааллар бу туох бу портфелин иһигэр. Бу суруктара буоллаҕына улахан суруйааччы оччотооҥу улахан суруйааччылары кытта билсэр эбит. Хаһыакка били таҕыстаҕына аадырыстарын ыйын көрөн онтон булан суруйар эбит. Ол хуруктарын бартын тиһэн манна киллэрбөктү. Холобур бу Элгээйигэ хуруйбут Петрова Вера Куприяновнаҕа диэн бу барытын туох диэн сурсубуттар. Ато төһө кинигэ ахсаана төһөнүй уонна хантан ылыахпын сөбүй? Кинигэ ахсаана 500 таҕыста. Аҥаара буоллаҕына улуус уонна кутан администрациялара бу хаччы төлөөбүттэрэ. Ол иһин бу кинигэбит бачча улахан туоҕунан таҕыста форматынан. Туох баара почти барта. 500 страницалаах. Онон буоллаҕына бу хороҕо уже атыыланан бар бүттэ. Онтон буоллаҕына Сунтаар администрациялара уонна Кутан администрациялара бэйэлэрэ ону ханна биэрэллэрин, тугу гыналларын библиотекаларынан игин тарҕатыахтара. Библиотекалар наһаа наадыйаллара буолар бар. Сөп, очоҕунан бу холобура билигин Дьокуускайтан киһи кыайан булбат да? Уже почти булбат. Тоҕо диэтэххэ, наадалаах дьоннор бу барыта бары ылан бүтэрдилэр. Олох ынырык элбэх зона киирбитэ. Уонна буола биллэр бу суруйааччылар, учуонайдар игин бары наһаа үчүгэйдик бу отзывтаатылар бу кинигэни. Бүтэн хаалаҕына эмиэ хайдара аҕыйах аҕыйах кинигэни таһаарыахха сөбө буолуо да хайдаа Оттон былаан хуохту. Пока мин көстөн иһиэ буллаа көстөн иһэр буоллаҕа. Уонна аата туох кини бэйэтэ эппит тылынан доҕоттоор мин сир тыыннаах киһитэбин. Кинигэ аатыттан наһаа тутулуктаах диэн этэллэр. Кинигэ. Ким толкуйдаабытай холобур маны аатыгар кинигэ аатыгар маны киллэриэххэ диэн. Аха мен билигин итини кэпсиэм эрэ. Кыратык. Бу буоллаҕына кинигэ мин бартын бу күһүҥҥүттэн ровно бу баччаларга уже кинигэ маҥаара почти барты бэчээттэммит этэ. Бу мин буоллаҕына Бэлэм буолан эрэр. Аха, сентябрь бүтэһигэр уже бу кинигэбин ылсыбытым. Биир сытыарбытым. Бу маны эмиэ бу эргэ материалы тыылар эмиэ туох оҕус буоллаҕа. Бэйэм туспа маннык туох ыытабын. Как бы көрдөһүү обряд игин диэбит курдук. Просто ыллыҥ даҕаны ылан бэчээттээбэккин. Уонна буоллаҕына эмиэ киһиэхэ кэлэр кэмнээх эбит. Бу материал миэхэ бу кэлиэхтээҕэ кэллэ. Бу туһунан бу аан тылбар бартан ону үчүгэйдик суруйбутум. Онтон бу аатын буоллаҕына этэрбэр мин буоллаҕын бүтэһигэр били редактор үлэлэспитэ бу кинигэ мин үлэлииргэ диэн олор эркини манна бэйэтин аатын суруттарыан баҕарбата. Хаамай бүтэһигэр бу аан тылбын суруйар кэммэр мин бу аан тылбын икки ый быһа суруйдум. Хаамай бүтэһигэр бартын оҥорон бараммын. Онтугабытын бу ааппытын токкуйдуубут. Онтон Бу редакторбынаан буоламмыт токкуйдааттыбыт, онтон миэхэ кини икки-үс ааты мантан булан биэрдэ. Мин бэйэм олох тугу хуруйахпаабын диэн олох ырыттым, онтон буоллаҕына бу кини сүүрбэ эрэ саастааҕар сонет суруйбут эбит. Ол сонеттарын ол сонеттарыттан бу тыллары ыллыбыт. Кыратык ааҕан иһитиннэриэм дии. Кырдьыбат сир тэтиэнэх мөссүөнүнэн доҕоттоор, мин сир тыыннаах киһитэбин, кэлэр кэмнэргэ айаннаан иһэбин диэн. Бу манан бүппүт. Ээ, онон оруобунаттан бу доҕоттоор мин сир тыыннаах киһитэбин диэн. Онон олус интэриэһинэй кинигэ тахсыбыт бу саҥа кинигэни биһиги Сахабыт сирин олохтоохторугар сүрэхтээтибит. Альберт Бүлүүскэй доҕоттоор мин сир тыыннаах киһитэбин. Ото бу түһэ сырда кэлэн биһиэхэ ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтанабын. Чахчы даҕаны улахан сүҥкэн үлэ ыытыллыбыт, онон эйиэхэ биһиги махталбытын тириэрдэбит. Оннуттан билигин кылгас рекламаҕа барабыт. Өссө төгүл үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа харды ыраас санаалар эһигини бу күн ыҥыра турдуннар, үөрэ-көтө уһуктуҥ, биһигини кытта бииргэ буолун. Аха. Дьэ, бэт кэпсэтии буолла, ити бартыбыала арыйан көрдөрбүтэ үчүгэйиин диэн биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит санааларын үллэстэллэр, тутатына көрө олороннор суруйаллар уонна уоллаах кыыһым кэлэн собоҕо илимнээтибит, Бүлүү Лөкөчөөнүттэн хаартыскаларын ыыталлар. Собону төһө сөбүлүүгүн Дьулус? Көрөрө бу. Олус диэн сөбүлүүбүн, мииннэммит буоллун, хокуойдаммыт буоллун. Хатаан үөстүүгүн да оттон? Кээн үөстээбит. Хатаан үөстээбэккин да. Киһи үөстүүрүгэр үөрэниэхтээх диэн этэллэр сөп. Ону буллаҕына киһи олох көмүһү көрдүүр курдук тэһэн кэбистэххинэ аһыы буолар. Ото хобра бартын хүдэ чүтүгү үөстээтин, ол ките биир биир алҕас тэһэн кээстин, миинин бартаттан. Аны кыһыҥҥы туох эмиэ хобо ардыгар үөһэ хуох буолар диэн эмиэ этэллэрэ. Уонна билигин холбура бу те бааһынай ырыынагар билигин бу муҥха кэмэ буолан балык бөҕөтө таҕыста дите собо. Ону маннык диэн биле холбура дьон дьээбэлэнэ дьээбэлэһэ маннык дииллэр бу били муҥха сезона собо сезона буолбатах типа били туох барыта кэбээйи соболоро диэн атылыыллар эбит. Холбура атын да улуустан буоллун дьон били ыллын гына. Собо барыта кэбээйи буолар кэмэ диэн холбура эмиэ Дьон этэр да. Ото кэбээйигэ биллэн турар хаамай улахан уонна минньигэс сыалаах оттон хобо баар буолар. Буну дьон биле атыыга барды диэн баҕарыннык этэллэрэ буолуо дуу диэн тэппиккэр Дьиҥнээх кэбээйи ота эмиэ баар баа буллааж. Сэп, ото биһиги салгыы баран иһэбит күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиэхэ өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Үтүө сырдынан эфиргэ сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Бүлүү федеральнай суолун салалтата кыһыҥҥы суол арыллар болдьоҕун бигэргэттэ. Ол курдук Үөһээ Бүлүү аннынан Бүлүү өрүскэ 4 тоннаҕа диэри уйуктаах техникаларга сэтинньи хүрбэ төрдүс күнүттэн сырыы олохтонуоҕа. Күндээдэҕэ эмиэ хүрбэ төрдүстэн арыйыахтара, онтон Устьяҕа ахсынньы бэһис күнүгэр, Кириэстээххэ ахсынньы онус күнүттэн көҥүллэниэҕэ. Салгыы Халыма федеральнай суолугар Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан тохсунньу бэһис күнүттэн, онтон Хаандыга Мэҥэ Алдан туһаайыытынан этинньи хүрбэ төрдүс күнүттэн арыйыахтара. Бу ыйыллыбыт болдьохтор күн-дьыл хайдаҕыттан көрөн, сыҕарыйан биэриэхтэрин сөп. Дойду бырабыыталыстыбата судаарыстыбаннай өҥөлөрү оҥорор портал тиһигин кэҥэтэн биэриэҕэ. Оччоҕуна дьон-сэргэ туһанар өҥөтө элбиэҕэ, туттарыгар табыгастаах буолуоҕа. Ол курдук кэлэр сыл от ыйыттан МФЦ-га кумааҕы докумуоннары электроннай дубликаттарын оҥотторуохха сөп. Докумуоннар Госуслуги порталга тус кабинекка хараллыахтара. Маны сэргэ ынынын биэрии судургу буолуоҕа, нолуок уоргаттарыгар тиийбэккэ эрэ тута ылар буолуохпут. Саҥа киирбит уларыйыылар дьон электроннай ньыманан өҥөнү туһаныытын элбэтиэҕэ. Киин куоракка бу күннэргэ Үрүҥ хаар алгыһа диэн норуоттар иккардыларынааҕы поэзия фестиваля буолан ааста. Сыл биир бастыҥ поэтическай тэрээһинигэр кыттаары тас дойдулартан уонна Россия регионнарыттан элбэх ыалдьыт муһунна. Кинилэртэн биирдэстэрэ Азербайджантан төрүттээх публицист, суруналыыс уонна тылбаасчыт Аида Эйвазова буолар. Кини Былатыан Ойуунскай айымньыларын Азербайджан тылыгар тылбаастаан, норуоттар икки ардыларыгар сыһыаны, өйдөһүүнү бөҕөргөтүүгэ диэн анал бэлиэнэн наҕараадаламмыта. Бэлиэтээн эттэххэ, Аида Эйвазова Саха сиригэр бу иккис кэлиитэ буолар. Сегодня 4, как сказали, ноября, день единства народов Саха и России. Я хочу от миролюбивого народа Азербайджана, от имени Азербайджана, передавать вам всем привет и поздравить вас с праздник. Пусть на этой земле будет всегда праздник, праздник души, праздник литературы. Пусть будет всегда мир, дружба и фестиваль. Емельян Ярославский аатынан Саха түмэлигэр саҥа быыстапка үлэлиир. Быыстапка түмэл бастакы экспозициятын 130 сылыгар ананар. Онон музей фондатыгар өр сылларга харалла сыппыт сэдэх мал-сал киэҥ көрүүгэ таҕыста. Ол курдук араас чуучулаттан саҕалаан минераллар коллекцияларыгар фарфор иһиккэ хомуоска тиийэ сэргии көрүөххэ сөп. Итиэннэ Соҕуруу Африка Республикатыттан кэлбит Наталья Нкоси бэйэтэ оҥорбут үс сахалыы чорооно саалаҕа түмүллүбүт араас эгэлгэ мал ортотугар биир сүрүн миэстэни ылла. Бу Наталин Коси бэйэтин чороонноругар скульптурно, объемно оҥорбут. Уонна кини Африка олорор буолан, Африка культуратыттан өҥнөрүн эппит. Ол аата кини хоту уонна итии дойду Африка культураларын холбоон маннык синтез курдук оҥорбут. Ити аан бастакы оҥоһуҥ маннык кыыллары чорооннорго оҥорууну ким да дьарыктана илик. Саха сиригэр ким да оҥорбот. Онтон Сүрбэс холобур Терентий Аммосов уруһуйдуур этэ. Кини даже биһи коллекциябытыгар Аллара дойду ойуулаах чорооннор кытара бааллар биһи коллективтэр. Ону кэлин көрүөххүтүн сөп. Ньурба театра кыһыл көмүс мааска бириэмийэтин испииһэгэр киирдэ. Испииһэккэ кыһынча сүрбэ, үрбэ биир сыллардааҕы бастыҥ туруоруулара бэлиэтииллэр. Бу сырыыга эксперттэр аҕуһуон хэттэ драматическай уонна куукула театрын испиктээкилин, 44 музыкальнай театр туруоруутун сүмэрдээн таллылар. Ол иһигэр Саха сириттэн Ньурба театрын туруоруута киирдэ. Бэлиэтир буоллаха театр айар үлэтинэн бу аатырбыт бириэмийэ бэстибээл экспертэрин болҕомтотун хасыһын да тардар. Бу чааска сонуммут итинник, чэгиэн булуҥ, көрсүөххэ диэри. Күндү доҕоттор, биир идэлээхтэрбитигэр махтал, өссө элбэх соҕуна эһиги биһиги сайтпытыгар ааҕыытын сөпүн vkonline.ru. Салгыы судаарыстыбаннай сүүс сылыгар аналлаах биэрииттэн быһа тардыыны көрүөххэйиҥ. Борис Федорович Неустроев Мандар Уус бу Саха сиригэр тимири уһаары төрүттэниитин тиэннэ сайдыытын туһунан кэпсиир. Уһаммыппыт балачча өр буолла. Мин бастаан уһанарбар манна биир даҕаны уһанар киһи суох этэ. Бу холкуос уустара Миитэрээс уус диэн, бу Дьэйил уус уола Дьэйил Бүөтүрэ диэн, Бүөтүр диэн ааттаах бу холкуос ууһа баара. Онтон атын улахан уһана киһи уох этэ. Бу 60 сыллар ортолоруттан бэйэм бэйэбин көрүнэн бу Миитэрэй уус Миитэрээһи Дьэһиэл Бүөтүрүн көрөммүн мин бэйэм дьэ тэлэн уһанар уһаныы ким да уһама буолтун кэннэ мин бэйэм көрөн истэн кинилэртэн үөрэнэн уһанар буолтум. Онтон дьэ миэхэ туох бөҕө табаарыс доҕор бөҕө буолан бары эмиэ көмөлөөн уһанаммыт дьэ хаттахтаах курдук киэҥ үлэни биһиги бу үлэлээн таһаарбыппытын кэнники анаатахпына чэ аҥардас мин эрэ буолбатах элбэх бииргэ үлэлиир бииргэ алтыһар уолаттарым дьонум сэргэм кырдьаҕастар кытта бааллара бары көмөлөөн уһаммыппыт Дьэ онтон тахсан барда бу. Онтон бэттэх бу үрдээх улахан үлэни оҥордубут. Саха эрин улахан уустара барыта бу манна кэлэн кэпсэтэн-ипсэтэн, үөрэнэн атахтарыгар турбут дьоннор бары саха эрэ бүтүнүүтэ уһанарыгар тиийэ бардылар. Аан бастаан манна кэлэн табаарыстарбын кытта бэйэбит уһанар этибит. Улахан дьоннор кытта ыйыталаан бэйэбит хайаан. Кинилэр көмөлөһө маастар диэтилэр. Кэлбит маастар барыта хайыыр көмөлөһөр этэ. Онно бастаан иһин хатаммат этэ. Чочуга сарым, охсорум, билигин оттон иһин биир үөрэнэн-үөрэнэн иһин барыта үчүгэй буолан эрэр, табыллан эрэр. Сүрүннээн мин быаҕынан, биилээҕинэн уһанабын. Онно в дальнейшем туох батыйа оҥорохпун баарыбын. Батаас батыйа улахаҥҥа оҥорохпун баарыбын. На эн хүрбэччэ отучча буолла балах быһахтарым. Хоббигу туттухпун баарыбын, быһах оҥоргун. Онно бу үллээбит тугум хим биир барытыгар туһалыыр булла олохпор. Бастакы сезоҥҥа маннык ыйыппыттара, ону мин бэйэм сөбүлэспитим. Иккискэ бэйэм барыахпын баҕардым иин диэбитим. Уонна бэйэм барбытым. Бу бастакы быһаҕым, иккис быһахпын аҕабар бэлэхтээбитим. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы баран иһэбит. 19 үйэ түмүктэниитэ Сахабыт сиригэр скапсы диэн ураты итэҕэллээх түмсүү кэлэн олохсуйа сылдьыбыта. Мархаа кинилэр тутан хааларбыт дьиэлэрэ билиҥҥээҥҥэ диэри туралларын эһиги көрөр буолуохтааххыт. Кэлэр устууга ол дьиэлэринэн кылгас экскурсияҕа сылдьан ааһыахпыт. Бу бастакы дьиэбит Советская алтата, кини Шишкин диэтинэн биллэр. Көрөргүт курдук бу билиҥҥи даҕаны тупсаҕай көрүҥнээх турар. Уонна 1930 сылтан бу манна дьааһыла саат буолан турбуту диэн билэбит. Ол кэнниттэн 1953 сылтан күн бүгүҥҥү алы почта филиала буолан турар. Биһиги билигин бу Советская 12 нүөмэрдээх дьиэҕэ кэлэн турабыт. Бу дьиэҕэ элбэх оҕолоох Касык диэн дьиэ кэргэн олорбутунан биллэр. Көрөргүт курдук бу дьиэ кэрэтэ диэн кини былыргылыы ыстаабыналардаах уонна оһуордаах наличниктаах киэргэтэллэр. Бу кэнниттэн Хобески хылаас кэлбитигэр бастаан уттаа колхозтаахтар олоро сылдьыбыттар. Онтон кэлии дьон кэлин бөһүөлэк хэбиэтин уонна Роспотребнадзор общество дьонноро үлэһиттэрэ олоро сылдьыбыттар. Билигин бу манна биһи ытыктыыр кырдьаҕас ыалларбыт пальшиннар олороллор. Дьиэ кэргэттэрэ бу уулуссанан сирдэттэн көрдөххүтүнэ элбэх маннык тутуулаах дьиэлэр бааллар. Кинилэр тупсаҕай көрүҥнээхтэр. Күн бүгүҥҥэ тутуллубут дьиэлэр дьүһүннэрин сүтүрбэккэ тураллара олус биһиити кэрэхсэтэр. Уонна киирэн көрдөххө иһинээҕи тутуулара барыта киһи дууһатыттан оҥоһуллубут буолан сүрдээҕин бу күҥҥэ дылы липпэ кэлэн тураллар. Экскурсиябытын салҕаан билигин бу Советская 34 нөмердээх дьиэ кэлэн турабыт. Манна олохтоох эбиэт 1930 сыллардаахха Иван Попов диэн скопец киһиттэн дьиэтин былдьаан ылан ылаллар. Ол кэннэ 32 сыллардаахха Яныгина Клара Ивановна диэн биһи кырдьаҕас олохтоохпут дьонноро бу дьиэҕэ олохсуйаллар. Кини аҕата бастакы Кыһыл Бартыһаан диэн совхозка председателинэн үлэлии сылдьыбыта. Ол гынан баран 37 сыллаахха сымыйа сурахтарханан Клара Ивановна аҕатын тутан кээһэллэр, хаайаллар уонна бу дьиэттэн быдьаан ылаллар. Онтон атын дьиэҕэ олордоллор. 1996 сыллаахха Клавдия Клара Ивановна бу дьиэни суут нөҥүө бэйэтигэр төннөрөр. Ону көрдөххүтүнэ бу бу ыстаабыналара дьиэ гиэнэ уруккутунан турар. Уонна дьиэ иһигэр урукку тутуу наличниктара, түннүктэрин оҥоһуута барыта уруккутунан турар, былыргы тутуутунан. Бу Советская уулусса 38 нүмердээх дьиэҕэ Анна уонна Анастасия Силаевтар олоро сылдьыбыттара. Анна төрдүн сыллардаахха күн сириттэн барар, онтон Анастасияны 1905 сыллаахха куһаҕан саналаах киһи страховой агент буолан киирэн өлөрбүт диэн ураҕы кэпсииллэр биһиэхэ. Ол гынан кэнники кэмнэргэ бу аптека буолан турбута тоҕуһуннардаахха, онтон 2000 сылтан күн бүгүҥҥэ дылы ветеринарный пункт буолан турар. Көрөр курдук эмиэ ыстаабынньалара олох атын, оһурдара эмиэ атын. Антон бана бу кэлин перестрой тутаннар халгаан биэрбиттэр киирэр хери урут буолана били таһдьаттан хараазы киирии курдук буолааччы. Ону көрөргө курдук эмиэ бу историяны ытыктааннар эмиэ мастарын талбыт курдук майгыннартан истиэнэтин оҥорбуттар. Ол курдук биһиги экскурсиябытын халҕааммыт эмиэ бу Советская уулусса төрдүн нүөмэрдээх Наумов диэн Скопец дьиэтигэр кэлэн турабыт. Бу дьиэни хаһаайыттар саҥардыбыттар, ол эрээри краскатын тупсаҕай гына оҥороннор бу киэргэтийэн туран көрөргүт курдук. Көрөргүт курдук бу манна кини олбуоругар бу киэргэллэрэ киһини сөхтөтөр махтатар. Уонна көрүҥ эрэ бу ыстаабыналара эмиэ атын чыҥха буочардаахтар. Ол курдук бу биһиги дьиэлэрбитин тугуттан крышата кырыһатыттан көрдөххүтүнэ баан эмиэ оһордо кэлэн түһэллэр түһэн тураллар ити курдук бу сиэдэрэйдээн мудрайдаан оҥороллоро эмиэ кэрэхситэр биир көстүү Кэнники кэмҥэ киһи бэйэтин үгүс бэйэтигэр үгүс болҕомто бар көрүнэр буолла диэххэ наада буолар. Спордунан дьарыктаныы, иҥэмтиэлээх аһы аһааһын, битэмиини иһии дии. Эн төһө чөл олоҕу тутаатын чөл олоҕу буолуо Били тугу этэй? Аскар көрүнэҕинэ холобура иҥэмтиэтэ ол хас эрэ белок, хас эрэ калорий инде курдук. Онтукатын билэрин билбэппин, оо жубу хас эрэ калорийдааҕы иһиэн эрэбин ин диэбэппин кыран баран аскын киһи куртаҕа олох көрүнэллэр аҕай киһи куртаҕа олох кып-кыра буоллаа дии ол куртаххын наһаа толору аһы уохтааххын диэн телер кыратык аччык остуолтан туруохтааххын холобур урут уруккуттан баар дии хассыарда киһи хөпкө аһыахтаах хассыарда ча бутерброд ити ымыы тыһаарыланан хийбит күнүс урут уруккуттан миин уонна торуой диэн хийбит онтон киэһэ киһи арый кыратык аһыахтаах диэн этэллэр сеп Аха, ону биһи киэһэ. киэһэ эт сиибит холобура эт сиэтэхпитинэ куттахпыт, э тохто хымыт сиэтэхпитинэ, хымыт сиэтэхпитинэ холобура былаана Эт биир даҕаны өр киилэ буһар. эт буһарар курдук буһарар куртахпыт. Сэ ол иһин эти эмиэ холобура киэһэ наһаа сиир эмиэ хочтоһуохтан сиэххэ сөп эрээрэн куттаххар ноҕуруускалаах буолуон сөп. Массажка төһө элбэхтэ сылдьаҕыный, бэйэҕин тыыттараргын, массажтаргын төһө сөбүлүүгүнүй Дьулус? Хаһан да дьарыкпын бу диэн эттэххэ. Хаһан да массажтата Хаһан да иликкин да? дьарыкпын билэ билэ араас маннык билэ Тугу? Электрический баалар бытта. А, онон кынаанда. Онон хайыһыддааччыбын онно биле холбор аты эргиэн кинилэригэр турар биле баар буолалар дии. Холбор хыттаккынан биир меха төлүгүн уон Кириэһилэ баар буолааччы. Кириэһилэ. Пуорка ер пуорка еген. Онтон буллаҕына дьон хэрге билигин массааһы бэйэлэрин оҥостор буолбуттар сеп. Хирей мыччыстыбатын курдук араастаан маннык туохтар бааллар эбит, эчиллиилэр бааллар эбит, хирейдерин илиилэрин да массажтыыллар. Чэһити кирдик. Онон билигин биһиги Массаж туһунан бүгүҥҥү биһиги геройбут сирэй массааһын специалиһа Саргылана Петрова саҥа ньыманы баһылаабытын уонна бу идэҕэ хайдах кэлбитин кэпсиэҕэ. Филолог идэлээх Саргылана Петрова билигин олох атын эйгэни талан кэрэ аҥардары тас көстүүлэрин тупсарар, эдэрдии эрчимнэрин ыһыктыбакка кэрэ сэбэрэлэрин үйэтитэр дьарыкка уһуйуллан сирэй массааһын сатабыллаахтык оҥорор специалист. Үөрэнэн бастаан утаа бэйэтиттэн саҕалаабыт, ол кэннэ дьүөгэлэрин массажтаан көрбүт. Дьарыгын сөбүлээн уонна кыргыттар уларыйыы баарын бэлиэтээннэр эбии сайдар суолу тутуспут. Бу биһиги череппыт. Кини буоллаҕына сүрбэкки част уҥуохтан турар сэп, пазл курдук. Ону бу биһиги сааһыран истэхпит аайы, эбэтэр били тииспитин игин ыллардахпытына, кини уларыйар, кини моһуона уларыйар һэ. Бу сиигинэн атыан сөп. Холобура, ол ол аата кини оннук сиигинэн аттаҕына биһиги сирэйбит формата эмиэ уларыйан хаалар. Ону кытта биһиги былчыҥнарбыт эмиэ уларыйаллар. Вот. Ол иһин аан бастаан биһиги бу уҥуохпутун кытта үлэлиэхтээхпит. Стыр мышцаларбытын расслабить гынабыт, это маннык сымнатан биэрэбит. Сөп, бу оспут кытыытын сымнатан биэрэбит. Уонна биллэн турар бу муннубут кытыытыттан бу манан расслабикынан биэрэбит. Ону таһынан буоллаҕына өссө олус саамай туһалыыр остеопатическай приемнары туттабыт. Санкт-Петербурга Кагао диэн Москватааҕы соҕотох японскай массаж оскуолатыгар үөрэнэн сертификат ылан кэлбитэ. Манна сирэй массааһыгар оҥоһуллар хамсаныылары тэҥэ эбии остеопатическай көрүҥү дьүөрэлээн рукако ньыматынан киһи төбөтүн уҥуоҕун уларытарга, мимиканы тупсарарга тиийэ дьайыылары оҥоруон сөп. Сирэй массааһа киһи тириитин эрэ буолбакка, именно бу күүрбүт, ханан эрэ кытааппыт былчыҥнары сымнатан, ол ону кытта холобура бу биһиги тириибит күүрэ сылдьар былчыҥы кытта ини батыһан имиллэн хаалар. Ону биһиги сымнатан, тарҕатан маннык тириибит эмиэ тухтаан хаалар, көнөн хаалар кинини кытта. Холобура бу ханан эрэ чэ бу хааһыгар зажимнаах буоллаҕына, ону мин бу баттаатахпына, биллэн турар кинилэргэ ыалдьар. Ону биһиги буоллаҕына тохтоон бу баттыы түһэммит, наоборот, расслаби гынан биэрэбит. Аха, оччоҕуна уже үһүс игин сеанстарыгар барыта сымнаан хаалар, ыалдьыбат буолар. Рукако ньыматынан сеанс 4-6 күннээх ый аайы маннык массааһы оҥотторо сырыттахха чахчы киһи өргө диэри эдэрдии сэбэрэтин сүтэрбэккэ сылдьыан сөп. Саргылаана мээнэ суунан кэбиһиэхтээҕэр сарсыарда аайы сирэй-харах испитин устарга, күн ахсын чэмэлкэй сылдьарга лимфодренажнай массааһы 2-5 мүнүүтэ оҥосторго, ону тэҥэ гуаша, роллер, Сирэйгэ аналлаах вакуумнай баанкалары онтон да атын кыраһыабай буолуу гаджеттарын туттарга сүбэлиир. Оччотугар сирэйдиин-харахтыын сырдаан, кэрэ көстүүбүт өссө тупсуо. Юргана Егорова, Александр Жуков, Саҥа күн. Сити кырдык хирэйи хэпкэ массажтыырга, илбийэргэ киһи эмиэ үөрэниэн наада эбит. Биһиэхэ илдьит кэлбит. Нам улууһун бастакы хомустаах нэһилиэгэр олорор күнүтүк саныыр, ытыктыыр, таптыыр үтүө мааны дьоммутун, тыа хаһаайыстыбатын үлэ бэтэрээннэрин, Сэрии тулаайахтарын бастакы Хомустаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, ытык ыалларын Петр Григорьевич, Ксения Николаевна Сергеевтары 61 сыл бииргэ иллээхтик-эйэлээхтик ыал буолан олорбут күннэринэн истинник махтанабыт, эҕэрдэлиибит, күүс-көмө тирэх буоларгытынан киэн туттабыт. Оҕолоргут, күтүөттэргит, сиэннэргит, сиэн кийииттэргит, хос сиэннэргит эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Онно бу хаартыска көстөр да? Хаартыска бу хомойуох иһин хатаан көстүбэтэ. Хаартыскалар Биһиги эмиэтин эҕэрдэҕэ кыттыһабыт уонна бары кэрэни баҕарабыт. Онтон Үөһээ Бүлүү талааннаах дьонунан баай олортон биирдэстэрэ Татьяна Осипова араас ньыманнан илиитин аралдьытар олус үчүгэй оҥоһуктары олус үчүгэй оҥоһуктарынан дьиэтин киэргэтэр. Татьяна Осипова Үөһэ Бүлүү нэһилиэгин олохтооҕо, пенсияҕа тахсыаҕыттан сөбүлүүр дьарыгынан араас оҥоһуктары бары оҥорор. Оҕуруоннан, кыбытык тигиинэн, туустаах тиэстэннэн, айылҕа араас матырыйаалыттан оҥоһуктара дьиэтин хас биирдии истиэнэтин, хас биирдии көнө ньуурун толорор. Валяние түүтүнэн уонна кофе туорааҕынан хартыыналара ураты кэрэ көстүүлээхтэр. Бэйэм даҕаны кофеманкабын. Онтон интернети көрөммүн ол кофеннан оҥороллор эбит диэммин картинка оҥортообутум. Ити туохтары ол бу паннолары иҥин оҥорбутум. Онто өр баҕайы задумка сылдьыбыта ити Жоленнан туоҕун оҥоруохпун наһаа баҕарбытым. Көрбүтүм интернеккэ көрбүтүм арай наһаа үчүгэй бартыыр сылдьар. Онтум ол биһи поколение туохпут кумирбыт буоллаа дии. Ону оҥоруохпун баҕарбытым. Онтон ачкыта көстүбэккэ сылдьыбыта өр баҕайы. Ачка көстүөр дылы бу аны кофем бүтэн хаалла иһиппэккэ турар. Эти буоллаҕына любой кофейное зерно. Обычно буоллаҕына разная обжаркатын ылабын. Икки арааһын Темная обжарка, средняя обжарка диэни. Олоргун сортировкалыгын бөдөҥҥө бөдөҥүн кыратын тус-туспа талаҕын сырдыгы хараҥатын тус-туспа талаҕын онтон оҥороору гыннаххына олоргун туттаҕын уже туохтаммыт сыыйа олорбоккун сыыйа да олорор үчүгэй баҕайы телевизор көрө олороорун стол иннигэр олороорун ону бэрийэ олорор буоллаҕым туох кэлиэҕэй Ордук интириэһиргии көрбүппүт чулочная утяжка диэн ньыманнан куукулалары оҥортуур эбит сүрүннээн нуучча остуоруйаларын дьоруойдарын. Сиэннэригэр үтүө санаалаах үчүгэй сыһыаҥҥа үөрэтэр остуоруйалары билиһиннэрэр сыаллаах. Хас биирдии куукулатын сирэйин-хараҕын хайдах туттан сылдьарын дьоруойдарын характерыгар сөпкө түбэһиннэрэр. Хайда эмэ гынан остуоруйаҕа оҕону таппыт киһи үчүгэй остуоруйаҕа диэммин. Ити доктор Айболит оҥорбутум. Фоннаан хайаан баҕар бэйэтэ интэриэһиргээн кылларын оҥоруо пластилинынан иин диэн уонна кинигэтин ылбытым. Онтон бу сотору төрөөбүт күнэ буолуохтаах онно барыаҕа. Онтон бу дьэгэ баабам бу дьигинэн дьэгэ бааба этэ оҕотох турбута. Харыыталаах эмээххингэ кубулуппутум. Харыыта оҥорон биэрэн баран уонна онтукпар бу оҕонньор оҥорбутум. Холотуой рыбкалаах. Сиэккэтин буоллаҕына ити били илимин тугу көрбүппүн наадалаах буолуо диэбиппин барытын дьааһык куган иһэбин дьэ бөхпөҕөнү мунньунабын. Онтукпутун арай букет сеткатын булан ыллым. Дьэ хайдах өрөбүн диэн ол толкуй этэ. Ону сыыйбытым хата ровно илим буолан таҕыста диэммин үөрүү бөҕө. Онтон дальше хайыннараммын мантыкпар бу байаарынньа оҥоро сылдьабын. Бу эмээххиним ити били рыбката кини желаниетын толорбута байаарынньа буолан өттүк баттанан туруохтаах. Онтукпар таҥаһын тигээрибин материалларбын ыллым. Бу бээтин оҥоро сылдьабын. Хараҕын тардыаҕым, утяжкалыам дьэ уонна ол туоҕун таҥаһын тигэрбэр бу русский народный костюм диэн кинигэлээхпин. Дьэ мантан көрөммүн боярскай таҥас тигиэхтээхпин. Боярскай таҥас диэммин бэҕэһээ Мааппаҕа бараммын боярыня таҥаһа диэммин бу душегрейката буоллуоҕа манан платье ыллыам уонна оҕуруоларынан киэргэтэн богатый таҥастаах буолуохтаах. Старичок, лесовичок оҥорбутум. Барыта шишканнан ньии, дьиэлээн уоттаан. Новогоднийга наһаа үчүгэйдэр шишкалар туттарга онтугум уже подарокка барып хаалааччы. Шишканы сөбүлүүбүн арааһын. Сэбирдэхтэрдэ киһи туттар өрүс тааһа. Хим бириэмэтэ кэллэҕинэ барытын туттаҕына. Бу араас оҥоһуктарынан дьарыгырар бириэмэтин Татьяна оонньуубун диэн ааттыыр. Дьүөгэлэринээн атах тэпсэн олорон куукула оҥороллорун сылаастык ахтар. Хааччахтааһын миэрэлэрэ аастаҕына быыстапка да маастар-кылаас да оҥоруом этэ диэн санаатын үллэһиннэ. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Салгыы баран иһэбит, өссө биирдэ үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит ото тэттик хонуннарбытын эһиэхэ кэпсиибит. Америкаҕа урбаанньыт Сара Брейкли бизнеһин миллиард долларга атыылаан баран, 500 үлэһиттэрин сир хайа баҕарар муннугар күүлэйдииргэ иккилии авиабилиэт бэлэхтээбит. Итиэннэ сынньана барар киһиэхэ харчы наада диэн хас биирдии үлэһиккэ 10 тыһыынча доллар биэрбит. Бу сонун үлэһиттэргэ олус соһуччу буолбут. Билигин ким уруу малааһыныгар буоллун, ким сүрэҕин аҥаарын кытта Швецияҕа, Японияҕа күүлэйдии сылдьаллар. Сара Блейкли 2000 сыллаахха дьоҕус компанияны үлэлэтэн саҕалаабыт буоллаҕына, 21 сыл иһигэр аан дойду рыногар биир бастыҥ компания буолбут. Онтон Facebook социальнай ситим аатын уларытан эрэр Мета диэн. Бу төрүттээччи тэринэн суолтата после уонна за пределами диэн компанияны уон сылынан виртуальная реальность хайысханы киллэрэр былааннаах маркетеринэн атын дойдуга олорор киһини кытта баскетбол, шахмат оонньуохха сөп. Итиэннэ дьиэттэн олорон үлэлииргэ саҥа ньыма атын үлэһиттэр кытта биир офиска баар гынар кыахтааххыт. Уонна виртуальный тренер дьиэҕэр ыҥыраҥҥын дьарыктаныаххын сөп. Онтон да атын элбэх функциялаах маны барытын олоххо киллэрэргэ өссө уон сыл наада. Биһини кытары бу бэнидиэлник сарсыардатын бииргэ көрсүбүккүтүгэр хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр истинник махтанабыт. Саҥа нэдиэлэ элбэх үөрүүлэри аҕаллын, чөл буолуҥ, доруобай буолуҥ диэн чугас дьоҥут этэҥҥэ сырыттыннар. Ити курдук хас күн ахсын биһигини кытта биир буолун, хасын эмиэ биһиги көрсүөхпүт. Бу саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ үрдүк таһымҥа аастын, туппуккут тупса турдун, таарыйбыккыт табыллан истин. Үөрэ-көтө мичээрдии сылдьан оччоҕуна үөрүү уонна дьол эһиги үтүө аргыстаргыт буолуохтара. Этэҥҥэ буолун. Көрсүөххэ диэри.